Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigunan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I so tinele. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi to. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Loto 5. Katochi 1. Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Shona feliz merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Ba un poquito. Um, un bon bini den noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá ke noticiero. Nos ta agradeci Dios pa un otro dia. Pidi Dios forsa pa e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, nos tin e restaurantan tambe n'e momentonan aki. Mi ke rekorda bo ariba Red Fish ku ta keda na Orange Plaza. Nan tei pa bo woki ku un bon piská. Bo ta haya mochi di jampou, bo ta haya filet di piská, bo ta haya piská kora hent'é, bo ta haya kabaron, kalkó krioyo, sòpi, bin awor aki, bin kome, te ku anochi dies or bo por haya kuminda pa kome aya na Red Fish. Aroneis Food Express ta den Li Feng Supermarket i bo ta haya kumindanan ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sènt, diesun sinkuenta, bo tin bo kuminda aya na Aroneis pa bo bai kuné den un baki, bo dilanti nan ta sak'é pa bo bai kuné. E ta keda den Kaya Betico Cruz. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá. Tur tei pa bo. Wendy's, galiña hasá, e baked potato, e sandwichan tambe bo tin. Desayuno for tren pan kaba. Drive thru i restaurant di Wendy's ta warda riba bo awor aki. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Fried rice sabroso ta warda bo. Yama awo 582 49 50, pidi nan un nasi goreng special, un steak a la parrilla, Chicken a la parrilla, kalkó a la parrilla, cut small, tur e kumindanan sabroso ta warda bo na Kowloon ku su fried rice si bo ta deseá. Bin kome den Kowloon tambe si bo ta deseá. Dining room ta habrí. The Grand Fish Seafood Restaurant tin special. Nan tin special pa bo, nan ta, nan ta, nan tin un special te ku tres or, pero den durante special si bo ke algo otro nan tin e menu regular tambe na The Grand Fish na Coral Plaza, 280 15 15. Subway, eat fresh, eat healthy. Salada y tambe wrap y tambe sop ta warda bo na Subway n'e momentonan aki tur caminda rond di nos isla. Subway t'ey pa bo eat fresh, eat healthy. Café Marilí, cuminda crioyo net pa norte di e retonde di Ponton. Cumindanan rubiano, e stoba rubiano, steak di weya, 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spaans Lagoen, seis or dja tardi Marina Pirata ta habri pa bo. I nan ta kla pa sirbi bo ku kumindanan di lamá hopi dushi mes. Filet di piská tambe bo ta haya kalkó poni riba dje den oyster sauce, piská hent'é, tur esaki bo ta haya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Bo ta kumpra loto? Awel no ta problema, nos ta bende bo loto, loto sinku, loto di dia. Mini Mega Plus di Lotto, Katochi, Lucky Tree, Instacash, bo ta hung'é na bo rebendedor preferí i o i bo por gana mesora. Multi X, bo ta hung'é riba wega di Katochi i Lucky Tree i bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Tur esei ku Aruba su loteria. Marichi Printing. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. 5868989 e tin tur kolor di shirt, tur size di shirt. Kantidat ku bo ke i nos ta print loke ku bo ke. No tin otro. Marichi Printing ta warda bo na Gasparito. Eden Garden Coffee House na Piedra Plat e ta situa. Shete ora i mei nan ta habri i di shete ora i mei kaba e desayuno ta wòrdu prepará pa asina nan sirbi bo. Kòrda bon si bo hasi aña anto bo ke tene un selebrashon nos tin un sala apart Pa abo gosa di bo cumpleaños cu un desayuno of un lunch, pasobra nan tin lunch tambe na e momentonan aki. Bo por tene un reunion tambe si bo ke. Pasa un rato na Eden Garden, nan t'ey pa bo y nan ta warda riba bo na Eden Garden. Hardcore Fitness Center, esey ta keda na Cerro Blanco y nan ta caminda y nan ta caminda bo por haci ehercicio. For di cinco di marduga Hardcore ta habri. Bo por hasi bo cardio, train pia, train brasa, etc. Pasa serka nos te ku dies or di anochi nos ta habri. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Number di telefon, shete 37 39 39. Esei ta e number di telefon di Sha Wilson Moore. I nan ta kla pa tent glas di auto. Nan ta e profesionalnan di tentmento di glas di auto na Aruba. Anto bo por traha bo afsprak shete tres shete 39 39. Seat cover tambe nan ta bende. Buska di bo awe. Bingo Aruba, tur djadomingo tin bingo. Anto Bingo Aruba ta Aruba su bingo. Djadomingo tin bingo. Anto. Cumpra di bo na Setco den Caya Grandi seca Mariela Bosch y tambe seca nos amigo Humberto aya na Setco Boulevard y tambe Setco Setco Esoville. Eynan tambe bo ta haya bo bingo Aruba pa bo gana hopi placa. Nan tin e prome dies bolanan di suerte prome ke wega e bingo y ora cu bo gana cu bo tin e bolanan di suerte aki bo ta gana mas placa. Tambe, pasobra esei ta e wega di bingo di Bingo Aruba, ku ta parti plaka pa e pueblo. Serbes Balashi ta Aruba su serbes. Ta pa korá. Ken no gust'é? Buska di bo. Serbes Balashi. Tambe Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Buska bo Pringles awe mes. Buska bo Pringles awe, shownan. Buska bo Pringles pasobra Bo por sabori'é ki ora ku ta. Pon'é den bo lèsenar, na bo trabou, den outo, habri kos i krak'e den bo boka. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega ku bo mester bateria, ta bateria Duracell t'ei pa bo. Purina ta e kuminda di kachó, dog chow. E kuminda ku ta yen di energia i vitamina pa bo maskota. Zòrg pa bo maskota tin su kuminda di Purina. E pipushinan kòrda riba e freskis, sí, freskis, freskis tambe t'ei, e kuminda di pushi pa bo pushi na kas. Lucho Towing ta takel outo, yuda bo ku servisio di forklifter i nan tin tambe trùk pa mudamentu, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Abo ke tèst bo sanger pa bo chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, prevení diabetes, hasi tèstnan di suku, prevení malesanan di tripa, hasi tèstnan spesial di sushi. Tur esaki ta posibel na Laboratorio Familiar. Bo por hasi un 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 chèkòp di sanger General, nan ta hasié pa bo, nan tin un prijs spesial pa esei tambe. Bai Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino ku e adultonan y turista ta bishitá. P'esei bo tambe ta bon biní na Wind Creek Crystal y Seaport Casino pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Aruba kordando bo tambe riba Molen pasobra na Molen bo por na Molen bo por disfrutá te ku Tres or den siman di mardugá i te ku sinkor seis or den fin di siman. Bishita Molen! Nos ta warda bo aya na Molen. I e trùk pafó t'ei pa bo tambe for di dies or pa bo saboriá bo sandwich, bo basket i tambe bo wrap. Tur esei nan ta prepará pa bo. Footfit i Birkenstock. Bo ta buskando sandalianan konfortabel pa bo pia? Awèl e Finn Comfort Te e e sandalia ku bo mester buska. Òf tambe e Birkenstocknan ta di Birkenstock Store riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Kòrda riba e Caprisnan, sapatu pa damas. Kier a bisa bo tambe ku Backstage Salon ta kaminda ku bo tin ku bai pa nan a bo atenshon pa bo pianan, massage bo pia, kòrta bo huñanan nèchi nèchi pa bo, tantu di pia komo di man. Pues kiko mas bo kier? Pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku mi kier a korda bo rato ariba um, mi kier a korda bo mesora e ariba Crown, sí. Crown ta warda bo pasobra na Crown abo por na Crown bo por buska loke ku bo kier. Abo ta interesá den un flat screen òf tambe no solamente un flat screen pero abo ta interesá den muebles, den frishider, freezer i bo no tin e sèn kompleto, awèl e ora ei mi kier a bisa bo pa bo pasa un ratu aya na Crown pasobra nan ta finansiá bo, nan ta yuda bo yega na loke bo tin mester. P'esei bishitá Crown. Kita tur kos einan, prepará e hendenan pa mi. I kòrda tambe ariba Gloria, pasobra na Gloria bo ta haya e pelikulanan nobo ku ta ranka sali awe diesinku di ougùstùs. Alien Romulus òf tambe My Penguin Friend, esei ta parti di e pelikulanan nobo ku ta sali awe na The Movies òf tambe na bou di e dak di Gloria tin restorantnan di kalidat, e PF Chang, e Olive Garden, E e Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, tambe Starbucks ta bin fretren pan. Bo ta haya tambe e, por ehempel, e Gloria Market. Tur esaki bo ta haya aya na Gloria bou di un dak. Ban topa na Gloria. Fo'i tren pan bo por sinta trankil, warda bo meetingnan, bai ku bo laptop, bo tablet, tur esei sinti nan rustig i traha trankil aya na Gloria mientras bo ta saboreá un kuminda òf un kòfi òf un te di Starbucks. Nos ta warda bo aya na Gloria. Aruba, kòrdando bo tambe riba La Moderna pa kus di pueblo. E shòrt i e karson largo pa bo unifòrm, jeans di kalidat i tambe kòrda ariba e markanan mayor di saya di karson i polo den diesdos koló i den tur tamaño, uniform pa skol, uniform pa trabou, kèts den koló di bo gusto. Bisti bon, bisti kalidat i keda satisfecho ku abilidat i sin igual. Tambe na La Moderna so bo ta haya tur kos di optenibel, por ehèmpel si bo ke bisti bon ta na La Moderna bo mester ta pasobra ta nan so tinele. Do It Center tambe ta warda riba bo. Do It Center y Super Do It Center. Bo ta buscando material di construccion? Awel e ora ey bishita Do It Center of Super Do It Center. Nan t'ey pa bo. Yega mesora cumpra e plywood, e lata, tur esey nos tin pa bo aya na Do It Center. Si, anto materialnan Tambe tin di materialnan pa instalashon di koriente, tuberia, tambe bo ta haya breaker i un kantidat di kos mas ta optenibel aya na Do It Center. I Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke bo mester Pa bo kas. Bai bishitá nan, bishitá e supermerkado di Do It Center ku ta warda riba bo. Un 25, e number pa adultonan mayor. Bo ta un adulto mayor, bo no tin ku e hasi òf bo no sa unda tin aktividat pa bo? Bo ta yama un 25, nan ta kombersá ku bo i nan ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa nos grandinan. P'esei, yama un 25 awe mes. Wing Tun Home Center, Wing Tun Home Center ta e lugá ku bo ta haya tur loke ta e wasbaknan ku e kashinan pa baño, wasbak i kashi pa kushina. Tur e wasbaknan aki nos tin. Kashinan masha bunita tambe pa pega na muraya òf pa pone riba vloer ku su wasbak. E bo ta haya e barnan di quartz stone, marmer i granit, kosnan nechi traha pa bo kas. Nos tin tur tipo di muebles i e prijs ku bo ta wak ei, bo por haye riba layaway plan. Nos no ta kambia prijs. Bo ta paga poko poko sin interes. Esei ta Wingtun. I nan ta deliver pa bo sin kobra bo. Free delivery tambe aya na Wingtun Home Center ku tin tambe tur loke ta weya, tayo, etc. Pa tantu restaurant komo tambe pa bo kas. Bishita Wingtun ta warda riba bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Nan tin bo airco pa bo. Nan tin special Comfort Star 24000 BTU ku free delivery. 1349 nan tin un gang awor aki ariba e airconan di Ser Ser Diestres Sir Diestres eh perdon Sir Diesshete 220 volt 24000 BTU ku prijs spesial probecha ku free delivery tambe esei ta Cool Squad na San Nicolas Auntie Ann ta warda bo paso e pretzel sabroso nan tine pa bo di pepperoni di cinnamon di halapeño. Bishita nos! Nos ta warda bo aya na Auntie Ann ku ta keda na Alhambra. E lemonade sabroso tambe ta ei pa bo. Candle oil, e mihó azeta, butter kòrá, tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil ku ta warda ariba bo. Bishita i buska esun den bote kòrá tapa pretu. Bequi Lottery, e loteria ku pa hopi aña ta sirbi e pueblo di Aruba ku e wega di katochi, dos, tres, kuater sifra i premionan bon bon pagá. Bishita Bequi Lottery awe. Laga nan mesora bende bo bo numbernan di sorteo di diario Super Four i Super Five. Ecotec tin e bakinan di sushi, residencial y comercial. Bo tin un negoshi na cas bo ke bari? Laga nos handle pikimen di sushi na bo cas pa bo. Ecotec tur hende contento cu nan servicio. Epa! Taco Bell hombo, sabroso! Bo tin gana di come un chalupa, un soft taco, un hard taco? Un quesadilla, flauta, yega na Taco Bell awe, pasobra Taco Bell ta warda riba bo. Bishita Taco Bell. Taco Bell ta keda na Santa Cruz, patras di Corte na Kini Kini Building, ariba Sasaki y tambe e ta keda na Noord pabou di Caribbean Palm Village. Bishita Taco Bell awe. All to Car, All to Car Kier a bisa bo ku nan tin e outonan eléktriko pa bo, outonan ku ta kore riba koriente shen por shento pa asina abo por spar ariba loke ta gasolin. All to car, bin test drive e vennan bou eléktriko, bin test drive e pick-upnan gasolin double cab ku ta bai na prijs spesial aya na All to car. I sinta ser un deal mesora ku bo banko di preferensia pa bo bai ku bo outo. Dolce Express ta keda na Palm Beach. Esei ta Dolce Express. Dolce Express kier acorda bo cu nan ta crea abo mes bo crea bo mes un pasta ora bo bishita nos. Bo ta kies loke cu bo ke, e pene, e linguini, e fettuccini, nos ta prepare pa bo y asina abo ta saboria bo pasta manera cu bo ke. Nos ta habri di despues di djesunor caba, ke men awor aki nos ta habri y nos ta bay te cu oranan lat di anochi. Bo ta pasa un rato pariba di local store, eynan e ta situa y nos ta cla pa atendé ku bo. Sinku seis seis, 35, 85 ta e number di telefon pa bo yama hasi bo pedido. Kampion Self Service, Ey, skucha aki, Kampion tin konkomber chikito ta warda bo. Konkomber chikito pa stoba. Pan dushi, moli moli yega awor ey, moli moli. Horná na kas den forno, krioyo, mochi di champou, mochi di champou, bai lihé, bai buska bo mochi di champou. Bo mochi di pargo, pargo na mochi. E filet di pargo tambe t'ei. Filete di pargo na Kampion Self Service. Tambe bo ta haya wansteak ku kabes pa bo traha bo sopi o pa bo smor. Djesinku eldu pa un saku di wansteak ku kabes. Bai na Kampion, buska di bo awe, pa asina abo tambe tin bo piská, paso mañan ta fin di siman, mañan djabièrna abo mester tin bo piská hasá fresku riba mesa. I tambe e siboyo pika temperá den su bòter bo ta hay'é. Siboyo pika temperá den su bòter. Na Kampion tambe bo ta haya e pastechi, e krokèt, e hamburger i tambe ham and egg, juice, refresco, iced tea. Bishita Kampion awe. Nan ta warda bo, pan dushi moli moli ta warda bo, kònkòmber chikito, mochi di champou, Mochi di pargo, filet di pargo, wanste ku kabes pa sopi i e banana pa bo hasa. Nos tei yega mesora pa nos sirbi bo. Aruba laga nos ranka sali ku algun informashon importante pa e komunidat di Aruba i na e momentonan aki mi tin den studio, nos ta invita, nos tin presensia di un taksista ku a nase di un famia taksista. Ke men Nos tin huntu ku nos, nos amigo Harry Franken, Henry Franken, ku tin hopi aña di eksperiencia den trabou di taxi. No esei so. Harry Franken, su tata tabata kore taxi. Taxi, su tata ta kore taxi. E a sigui ku e trabou di su tata i awe Tur hende sa ki ta pasando, kiko ta loke un minister ta tratando di hasi, pues e ta un situacion hopi fastioso, pero nos ta combersa cune pa e splica un tiki mas a base di su experiencia kiko esaki ta nifica. Nos a tende diferente taxista den protesta, den problema, esaki, esaya, pero awe Henry como un taxista di A nase di un famia taxista, su tata por ta pa décadanan a kore taxi, décadanan a kore taxi, paso e ta taxi 59, awe nos tin 465, ke men wak kon leu 59 ta di 65, pa bo sa ku un ta djawe ta 406 permiso nan a duna despues ku su tata a haya permiso taxi 59. Pero Henry un felis merdia, kon a bai kon kos ta, mi sa ku bosnan tabatin hopi problema, hopi dolor di kabes, pero finalmente Mañan ta un dia crucial pa bosonan. Speed bon dia na tur bo radio radio oyentesnan esunnan riba medionan social. Mi a bin kinan como taxista mi no a bin representa niun hende aunke mi ta director di Taxi Adres Service hunto cu un otro colega di mi nos ta director di un dispatch service. Mi kier a bin djis pa aclaria awe cu cierto cosnan ta worde papia vooral den pueblo bo ta mira mescos a lanta un rabia contra e taxistanan. Mientras ku mi ta kere nan no sa e realidat. Pasobra hopi hende ta papia ku kustumber ta bira lei, ku bo a pas'ele pa bo ta, bo tata pas'ele pa yiu, ku generashonnan ta keda den mesun famia. Pa kuminsá, Meneer Minister ta bisa e otro siudadano tambe tin derecho. Mi yiu tambe tin derecho, e tambe ta siudadano di Aruba. I no ta nada ku nan ta bisa ku kustumber a bira lei. Ata e lei aki Den artíkulo diesinku, Si bo ta bo bira malu, ba bira ku bo no por kana, bo no por kore mas, bo no por kore outo mas, anto un dòkter, geneeskunde, bisa minister, mira bèrdat e mener aki no por kore taksi mas, E por manda un aanvraag pa minister, meskos ku mi defuntu tata hasi, anto minister ta evalu'é, anto e ta pas'é pa bo si ta bèrdat, pasobra abo lo ta un kostwinner òf mede kostwinner ku bo ta yuda ku e e pago di kuentanan na bo kas. Den mi kaso, mi defuntu tata haya kanser, mi defuntu mama. Tabata riba un 70 aña kaba, ta kon el a hasi si e vergunning no a pasa pa mi. Mi tata a bira malo, mi defunto tata a bira malo, ami a sali kore hulpchauffeur p'e. I e sa ke ta bai fayesé, un dia el a sinta mi dilanti dje, el a puntra mi, Mi yu, bo ke mi pasa e vergunning pa bo? Mi a bis'é, Sí, papa. El a skibi un karta pa e minister, mi a wòrdu otorgá e vergunning. P'esei awe mi ta taksista. Kuantu tempu bo sa hasi ta, Harry? Mas o ménos un 25 aña, 26 aña ta kore taksi. Ken ken a firma e tempu ei? E tempu ei tabata minister Glenbert Croes. Glenbert Croes, ok. A firma e papel. Hombre, ei ta un ehèmpel. Anto ei mi ke mustra kiko ta e esensia di e lei ei. Pakiko 60, 80 aña patras ku nan a traha e landsverordening, e hendenan ku a pensa e tempu ei a pensa riba e famia. P'esei nan hinka e lei aden, nan no hink'é gewoon pa loko. Un otro ehèmpel, un kolega di mi, meneer Shannon Lewis, su tata a haya un ataka di kurason, el a bira bedliggend. Tambe a skibi un karta pa minister, minister ta wak e situashon, minister a pasa e permiso p'e. Awe ta kore taksi, hasta el a bisa mi ke mester a bai, el a bai na DOPV e tempu ayá, mester un firma un papel ku e ta keda enkargá ku e gastunan di su tata na su kas i ku su mama. Anto ei henter pueblo por mira e esensia di e lei. Un ta kuenta di un kartel, un ta kuenta ku e taksistanan ta korupto i si e taksistanan ta korupto ta un hende por firma e permiso. Ta minister di transporte, niun otro hende. Ken pa mi hasi un korupshon, mi mester ta amigo dje minister o mi mester paga e minister pa e firma pa mi. No tin niun otro manera pa e korupshon ei, pa e kartel ei pasa asina. I awor kiko e minister a ke hasi? E ke eliminá e lei aki. Pasobra e ta un lei, e no ta kustumber, kustumber lo bira rei, bai hues bisa hues no, kustumber bira lei. Ate e papel ei, e ta un lei kaba. Ke men e ta un derecho di e taksista. Ke e minister ke eliminá bo. Mi ta kere ke idea su tras ta pa e haya vergunning e duna esunnan ke kier. Mi no sa si esei ta sigur, pero pakiko eliminá e lei ki mientras ke esensia di lei ta pa kuida e famia. I biniendo bek ariba e vergunning, tur vergunning ta un exploitatievergunning. El a minister a bisa ku e koki lo konta across the board pa tur Permiso di transporte, ke men e O, e V, e tur. Ke men mañan un kompania di V ke bende su kompania e no por. Si minister eliminá e lei meneer el a bisa ke ta konta pa tur. El a bisa, no, el a bisa públikamente. No, mi sa, e ta grabá. Anto si e kit'é pa tur, mañan e V por bende su outonan, e por bende su negoshi, pero e tin ku entregá tur su exploitatievergunning, pasobra tur e vergunning ta di gobierno. Y no ta transporte so, bo tin un supermercado, bo tin un radiostacion, un exploitatievergunning bo haya. Mañan bo us'é malo, minister por kit'é fi bo. Pero no ta paso dos radiostacion a haci malo, nan tin cu bay perhudica tur radiostacion. Cu mañan radiostacion ta cera, en por pas'é pa su yiu, paso bo por pas'ele, pero e vergunning mester bin gobierno, anto bo mester manda un peticion atrobe na gobierno, o asi gobierno ta bay honra e peticion pa bo yiu. Comprende? Anto mi ta haya straño cu niun autobus, niun V-wagen, niun OQT, ni e compania grandinan di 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 transporte no ta bisa nada, pasobra e minister a bisa claramente cu ta bay conta pa tur, y nan no por sconde cu nos ta un NV. E e exploitatievergunning ta di gobierno, e ta skibi den e landsverordening. Ke mene ora si bo ta aplica e ley asina, bo a bisa cu e ta conta across the board, e ta bay conta pa nan tur pa entregue. Biniendo bek riba un comerciante cu a bin bisa cu si e ke bay sali bay, e ke bay bebe, e no por haya un taxi. Awel, e comerciante su luga a yama nos central di taxi. Taxi ta yega, e ta sali pafó, e ta saluda e taxista. Pa su mala suerte taxista e konosé, taxista ta un doño di lugá ke e komersiante ta ta bishitá. E ora ta mustra meskos ke ke tèst kon lihé un taxi ta yega. So el a kuminsá papia di Uber. Uber ta traha na Merka, traha tur e lugánan. Anos ta trahando komo Uber kaba. Asina ku bo yama nos sentral, e taxi mas serka ta bai pa bo. Asina e ta trahando i e turistanan ta gosa esei. I e meneer ta bisa tambe ke ta bai bebe, sali bai. Bo por yama nos na ocho shete sinku nuebe sero sero, bo por reserva e taxi prome ku bo kuminsá bebe i bin buska bo na e ora ku bo ta pensa bo ta kabi bebe. Tin un problema so, bo no por bai bebe fo'i sla, pasobra lei. Landsverordening di transporte di taxi ta bisa ku bo no por transportá hende ku ta burachi i bo no por transportá hende ku ta visiblemente malo. E ora bo tin ku yama ambulans. Paso ora bo bai hiba hende burachi ku kasi un por kana, bo por haya bo den problema ku nan no por paga o otro problema, polis ta bin, polis lo bisa bo, ey mira, bo ley ta bisa bo, bo no por transportá hende visiblemente burachi. Esei ta ley ku ta sisti. Awor si nan ke kambia esei, nan tin ku kambia e ley. Pero e ley asina e ta, e ta skibí nan, mene manda bo e papel, e ta skibí nan, Kisas lo mi mester e papel bisita kua e ta pa nan les'é. Korekto. Les'é pa nan sa. E ta den e voorschriften voor het bestuurbaar in het algemeen. Ke men e ta konta pa autobus tambe, pa tur e otronan. E ta artikel dies. Ke men esunnan ku kier por bai busk'el, e ta den AB 1995, Centraal Wettenregister, e ta e Landsverordening Personenvervoer. Bo por bai, bo por bai busk'é. Ke men tur esei ta den lei. Ku bo tin hende burachi visiblemente ku no por para riba su pia, pa lei bo no por transport'é. Ya, pero mari para bosnan ta basta fuerte si e koleganan ta ta den e prome salinan dos dianan nan bos tabata basta uní e bounan pero a kansa un poko si. I no a spera e e situacion ki yega asina aki tampoco. E of e comportacion di minister, e actitud di minister asina aki. Correcto, anos tampoco no a spera esey, no ta duna caso, ministernan no ta bin abao, laga nos para di di mainta trempan te anochi laat y tras. Niun hende no ta baha papia cu nos, niun hende ta puntra nos si nos tin hamber, anos ke bebe awa. Un hende nan, nan ta duna ehempel, kesa ta speed me duna ehempel. E ambtenaarnan a welga shete siman largo, shete dia largo. Ambtenaar fin di luna ta cobra. Taxi no ta cobra. No, pero nan a corta. Sí, nan a corta. Nan a welga, nan a corta. Esun no work no pay nada ale. Nan a corta. Pero nan a sacrifica. Correcto. Ta shete siman largo. Bo tin Taxista keda. Loke mi bisa, loke mi bisa un par di taxista y nan ta bisa mi, si sa ke no, nos a bin bek. Mi di no, e tabata e momento crucial. E tabata e D-day. Bos tin ku mester a para djaranson ei na momento ke tene un konferensia di prensa, para afó, anto es ku Dios ke lo e ku bin. Anto einan boso mester a kopra. Mi ta kere mester uni mas i no solamente bosnan komo taksi, mester uni mas, mas hende mester bin, pasobra koki ta bai ora na final, bo bo ta pensa riba e binti dòler di un trip awe, anto bo no ta kòre riba mañan. Pero tambe e ounan ke beinan, tur e hendenan aki mester kuminsá pensa bon. Kiko ta intenshon di minister? Pasobra e koki ta bai ta fastioso i e doló mas grandi ta Henry mi ta kere i ku e no a bai ku un diálogo el a tuma un moshon den di aprobá den parlamento anto esei a bira su license to kill anto e mes a tuma desishon sin buska reunionnan sin buska draagvlak sin nada riba su mes i Ya, e resto bo sa caba. I segun e leinan di e ku ta rigi transporte, e minister ora e sinta e mester instalá un commissie van personenvervoer ku ta bai dun'é konseho ora e ke duna mas vergunning òf ora e ke trèk in un vergunning. E mester e commissie ei, e commissie ei no ta eksistí, e no a pone na vigor. I no laga e bibista mañan ku nunka lo eksistí, pasobra ami a sinta den un komishon asina e tempu di Glenbert Croes. Ami tabata den e commissie personenvervoer cu otro otro comerciante sinta eydennan. Pero atrobe e por bay bisa ya, e por duna conseho pero ta keda na dje, esey ta berdad. Anto pero si bo bisa asina, si bo ta pensa asina, anto Raad van Advies tambe por hupel op. So no ta sirbi pa nada, pasobra a lo a lo largo ta minister ta tuma e decision. Y caminda bo ta mira riba social media hendenan ta papia, mi ta kere Nan no sa, mi kier a splika. Nan ta bisa si ku bo ta bo ta manager na un hotel, abo ta bai baha ku penshun, bo yiu bo ta pone komo traha komo manager. Esei no ta e kaso den taksista. Bo mester wak e taksista kada un tin su exploitatievergunning. Meskos ku e komersiante ta papia ayera, e ta bisa e tin yen di komersiante chikito. Tur tin un exploitatievergunning. Anto ora e komersiante ei ku ta un V, un O, un T òf asta un restorant, mañan un ta e manager ku a bin traha serka dje ta keda. E ta esun ku tin e posishon den su poder exploitatievergunning. Ke men e ta bai pasa e negoshi ku e exploitatievergunning pa su yiu. Den nan kaso nan por bende, nan ta bende ku otro hende, pero e exploitatievergunning ta pasa pa nan. Anto esei ta e diferensia. Kada taksista ta un komersiante riba su mes individual. E no ta e trahadó. Den e kaso aki e lei ta bisa ku e mester kore e taksi, pero e ta un komersiante, den su poder tin un eksplotatievergunning. E no ta trahando pa niun hende, e ta trahando pa su mes. E no ta trahando pa un negoshi, e ta su negoshi, e ta traha pa su negoshi. Kimente un eksplotatievergunning tin, e no ta un trahadó pa kita e interpretacion. Pertrashon malo ei ku tin. Ta meskó ku ta mi ta bai plag'é pa mi yu, ta meskó ta na un hotèl mi ta traha, mi ta traha den den bellboy, maña mi ta kita fe trabou, mi ta bisa doño trabou bo mester tuma mi yu komo bellboy. Esei no ta e kaso. Nos taksista, nos tin un eksplotatievergunning, nos tur ta doño di nos vergunning. Ya. Ban wak, kiko bo ta desea? Kiko bo ke? Kiko bo ta spera? Pasobra mañana tin un reunion. Ki ora ta? E reunion ku e komishonnan bai protestá, nos tin un representante aden. Mi a bisa awe, mi a bin riba mi mes pa splika un par di kos ku mi ta kere ku ta mal interpretá. Hombre, e nan ta bringa pa revoká e dos konan ei, pa bin diálogo pa revoká nan. Mi ta bisa, anos ke nos derecho keda, nos derecho den lei kaba. P'esei mi splika awe kiko ta esensia di e lei, kiko a pasa den mi kaso, kiko a pasa den meneer Louis su kaso, ku bo tin e derecho pa pas'el pa bo yiu, pa bo keda. Sostené bo famia. Esei ta esensia di e lei ku sinkuenta, sesenta aña pasá nan a hinka e paraf ei den lei pasobra pa protehá e doño di e eksplotatievergunning ku su famia por haye. I tambe ami kier pa e minister, pasobra hopi ta grita si e vergunning ta keda di generashon pa generashon den famia. Den mi famia ta dos ta tabatin te awor aki, mi tata i ami. E kaminda mi yu ta traha, mi ta kere mi yu ta bai traha, ke mi mester entregá e vergunning si mi no tin otro Den kaso futuro, kuné. den futuro. Den futuro. Awor, mi ke pa e minister bin mustra ku tin un famia ku tin un vergunning den kuatro generashon. Ke welo a pas'é pa e tata, e tata a pas'é pa e yu. Laga e bin mustra, dokumentá, esaki ta un ku ta asina. Mi tin sigur ke no ta bai haya un. I si haya un, ta un mina di oro. El a descubrí tres, cuater caso, anto e ke sacrifica, e ke crucifica tur e otro 460 y pico. Correcto. Mientras ke ley ta bisa, aki bou e ley ta bisa, si den dos aña e minister constata cu tin keho riba bo, cu bo a haci algo malo, bo a overcharge of whatever dje con ei, cu ta bay contra e LV, minister tin tur derecho di kita bo vergunning. Minister no pai, laga nos bisa mañan un supermercado, pasobra anos nos prijs ta stipula pa gobierno. Ta stipula pero tur hende sa caba cu el a el a caduca na 2022. El a bay caba, anto minister no ta haciendo su best pa trecele. Pero e minister bay traha un, e di cu el a bay, el a rek e co di bay den un universidad bay busca un co, entonces esey nan haci? No, esey ta ta cuenta di e Transporte, transporte pa haci e siete ke cone. Pero e e Un un estudio asina ta asisti caba di tempo di Glenber Cruz. Okay. Un nan kisa nan a paga un miyon florin ota cuanto nan a paga pa haci un un estudio di esey. Ya, pero esey ta un otro cos. Kame e minister por kita e vergunning. Cuatro biaha pero mi ta duna e voorbeeld. Bo tin un supermercado, tambe bo tin un exploitatievergunning. Tin un canasta bastico cu ta bisa bo e webo bo por bende pa dos florin. Bo no a bende mas ke esei. Hombre, awor si tin, laga nos bisa mene e minister bisa, menos ku nuebe, menos ku dies, a violá e lei. Nan a viol'é tres, kuater, sinku biaha. Minister tin e derecho di e supermerkado ei kita su eksplotatie-vergunning. Aunke no ta e minister aki no, pero e minister na poder. Pero awor e no por bai kambia e lei pa perhudiká e rest di shen supermerkadonan. E no ta husto. Paso e LV ta duna e minister den tur caso con e por trade up, ki ora e por kita e vergunning, cuanto boete pa duna, hasta ke por manda e taxista bay cera. Ora minister mester bay lesa e LV, Verordening Personenvervoer, pa e mira tur e derechonan tin ke tin pa haci. Tambe tin taxi pirata ta core rond. Nada no ta worde haci, pero e taxi legalnan nan ta atacando nan. Den mes un landsverordening personenvervoer ta skibí tur e butnan ku bo por duna esunnan ku ta kore taksi ilegal. E ta kuminsá na 2500, e ta bai na 5000 te ku bo ta bai será. Pero nada di esei no ta pasando. I bo ta konstaté ku e ta presente ke ta bai? Ke ta bai, ke ta bai. Tin un underground, kon ta yama ei, un black market. Ku nan ta yama otro, mayoria biaha ta ta hendenan ilegal ta hasiele, pero mayoria biaha no ta ku turista, ta ku hende lokal men nan ta hasie ku nan mesun paisanonan ku ku ta biba akinan, hopinan ku ta ilegal o legal. Pero esei. no ta loke nos ta bringando awor aki, esei eigenlijk mester autobus ta bringando esei, pasobra eseinan no ta no ta trabou di taxi, anke nos tambe ta hiba lokal tur eseinan. Pero loke mi ke bisa tambe pa trese un punto dilanti, minister ke kambia lei, ora el a bin di sinku pa shete, anto nan haya bo ku ocho nuebe bo ta haya tanto ko tanto ko bo ta haya. A bah'é di shete pa sinku. Tambe lo bo mester haya bo nunca no tin control. Unico tempo cu tabata tin control ta dia mi defunto tata tabata traha. E tabata den man di polis. Polis ta yega haya bo ta traha cu slof cacion cortico, taxista bay bo cas. Polis ta yega ta haya bo auto shushi, bay laba bo auto bay bo cas asina bo por sigui traha. Asina e tabatin. Asina mi defunto tata a conta mi. Pero awor kiko kiko abo me kiko tas ta pensa riba e e e sinku pa shete bek? Ami personalmente, ami personalmente ta pensa ku m'a yega m'a traha ku ta shete, semper lei tabata di dia ku nan a traha e LV e tabata shete. Ami ke pa e ta shete tambe. Mi personal pa mi. Esei ta pa mi, mi ta kere ke ta. Ami ta sinti, m'a bisa ku e mas ku biaha ku ku entrada di e e e Kantidat di ou ku a subi merkado despues ku no por a duna tantu taksi mas, nan a kumsa ku e merkado di ou, anto mi ta sinti ku e ta, mi no ta problema ku nan ta traha, pasobra tur hende meresé traha, pero e ta kome un parti fasilmente di boso pan. Pa duna bo un ehèmpel, ayer anochi nan ta yama, nan ta pidi tres taksi na Mumba Beach. Un taksi di nos ta sali bai, yega Mumba Beach, e ta haña un take out, ta subi tur e hendenan bai ku nan. Un solo, un solo auto. Un solo auto, un solo bus. Ke men e taxista yega einan, trabou di tres taxi a bai. E ou ku tei aki a wòrdu denunsiá mi sa kuantu biaha na DTP, pero tur anochi ta keda traha hasié, no tin un kòntròl. Esei mi kere bin riba dje awor. I nan a kambi'é di shete pa sinku, e mesun taxinan tambe a keda hinka shete, ocho, nuebe, pero bo tin ku gara nan, sankshoná nan pa nan stòp, pasobra nan ta violá lei. I ora nan violá lei den dos aña, tres biaha, meneer Landsbron ta bisa, minister por trèk in nan vergunning. Pero minister no tin control. Con bo ke cambia ley bo no tin control? Anochi bo no ta mira un DTP riba caminda. O si bo bin para na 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 Calibra anochi na Mumba Beach bo ta mira con e ou cu teinan no hopi no, no ta tur. Mi tampoco mene minister a bisa mi ta castiga tur. Ta un tres cuatro tin tei cu ou cu ta bin haci e Trabou cona. di taxi ta haci. Trabou di taxi ta haci, nada otro. Pero awo bo ta kere cu na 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 Dimp na Dimp Nan tin, meskos ku tin e lei di transporte públiko ku ta nan ta mara bosnan na sinku, awor ki nan ke hise na shete bèk. I Patrick a menshoné tambe na departamento di impuesto e ta poni te ku diestres si mi no ta herá. Ami ta kere mester habié pa bo karga e kantidat ku bo kèr den bo outo, pasobra si no awor ku tin e fenomeno fenomeno di ou, atrobe mi ta bisa e ta un e ta un negoshi. Mi no mi no ta mi no ta kontra mi no ke bisa mi ta kontra ou. Gewoon mi ke pa e kompetensia ta fair entre tur transporte públiko e e e TX ku e O. Pasobra e O mi ta sinti hungando taxi awo i nan ta kome bos dilanti pasobra si tin ocho hende òf si tin seis hende bon bo bai kuné den un taxi. Nan ta pasa nan ta bai kuné. Anto mi ta kere ku mester tin un kompetensia fair entre den transporte públiko entre taxi ku O. Esei i na na departamento di impuesto ta techi stres hende. E belasting di personensvervoer e e e motorrijtuigbelasting pa bosonan ta poni si mi no ta hera. Oké, laat mi splika un tiki djesei. E O ku Tnan ku ta kohe trabounan ei, nan no mag. Tei tin ku hasi un tur. Bo ta kontra bo vergunning kaba. O, ora bo bai lesele, mi no sa si nan por a kambiele, pero nan ta haya un bijlage ora bo traha un O, ongeregeld vervoer. E e trabou, e job ku bo ta haya mester wòrdu reservá pafó di Aruba. Promé ku e turista bin, bo mester papel ta mustra ku esaki mi ta bin busk'é pasobra el a reservá mi. Esei ta un O. I si e ke reservá mi pa hiba mi restaurant, tambe bo mester tin un email o un papel o loke sea, pero no tin control. Ke men nan ta yega subi bai komo o bo por kore pa loko anto subi ken ku ta na hotel tur kaminda. Pero el a bira normal awo, hermano. No tin control, no tin control. Minister ke pone sankshon, e ke hasi ko, kambia ko, pero bo departamento no ta traha. Prome ku bo pone un sankshon, bo hasi algu, bo mester tin control. Niun mardugá bo no ta mira un DTP riba kaminda. Niun. Den dia masha poko tambe. Ora bo ta yama nan anochi, nan ta kohe telefon. Ora bo haya nan, nos no tin patruya. Anto asina bo no por bin cambia. E trahadónan tampoko no por yuda. Si di bèrdat nan no tin mankracht, nan no tin outo, nan no tin nada, e ora e minister mester zòrg promé pa su departamento ta traha bon pa e bai kontrolá. Pasobra ate awor bo ta kambi'é na shete, e taksi ta hiba diesdos tòg, e ta hisa dieskuater, hisa diesinku. Si bo no tin kontrol, no ta water na zee brengen. Bo tin ku fix bo departamento promé. Hasi esei i no kuminsá kambia lei. Awe m'a splika e esensia di e lei, pakiko e lei ta hinká aden, pakiko nos bieunan a hink'é sinkuenta, sesenta aña patras, ta pa sigurá ku e famia por sigui biba. Pero, Henry, aparte di e parti di famia, pasobra mi ta kere ñu hende ta diskutí ku bosnan riba esei. E problema di minister ta ku bosnan ta kohe e vergunning bendé ku un otro hende. Kobra sinkuenta mil, el a menshoná ochenta mil, nobenta mil. Bo ta konsiente di esei i kiko ta bo opinion riba e parti ei? Mi opinion ku minister yama nos pa kartel. Yama nos pa korupto. Korupto. Bo no Patrick no tabata aki ora mi a bisa Speed. Sin ke minister firma, mi no ta papiando di e persona personal, mi ta papiando ken ku ta sinta einan, mi ta papiando di e stul. Sin ku e minister firma, e kartel ke e korupshon no por pasa nunka i bo bida. Ami di akuerdo ku bo. Awel, enton e por pasa. Si bo bisa mi ku mi ta korupto, un par di taxi korupto, el a bisa dies menos, el bisa tur e otronan tambe si nan a bende o no. El a mustra un papel ku un a bende. Ke el a firm'é, ke ta firmá ke el a bend'é. E ora bo ta kastigá esunnan ku a hasié. Hombre, i bo mester bai wak tambe pakiko el a hasié, por ta e tabata malu, e tabata den un nesesidat, mi no sa, mi no ta den su sapato. Tur esei mester wòrdu evaluá tambe. Bo por bai hues bringa esei eigenlik. Ey, mi tabata den un depreshon, mi ta bai kiko, mi haya mi asina aki, mi hasi koki, pero despues mi a arepentí. Loke sea. Pero minister tin e derecho pa kita e vergunning fe dje ora si el a bendé. Si bo por constata cu el a bendé, segun e ley e por hacié. Pero e ora esun cu a bendé aki e por bay huez tambe bringa e caso. Pero minister no por bin no por bin culpa nos tur. Tur hende ta traha, mi nem a bisa Speed awor ei, nos tur ta un comerciante riba nos mes. Ami no tin mag di mas cu un taxi vergunning. Kada un ta un komersiante riba su mes. Meskos ku e e komersiante ta bisa ayera, si e tin un kantidat di su miembronan ku tin kos chikitu, komersiante chikitu. Nos tur ta un komersiante chikitu. Kada taksista ta un komersiante chikitu. Un ta kuenta ku mi ta traha un lugá anto mi ta laga mi yu ku vergunning. Ami tin un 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 permiso di taksi den mi poder. Ami ta un komersiante. Mi lei ta ku ami mester kore taksi, pero no ku ami tin un trabou anto maña mi ta eksihí doño di trabou ku mi yiu mester bin traha einan. Mene nan ta bisa, no, ami ta e komersiante, ami a haya un permiso di transporte di taksi for di minister, mi ta un komersiante. Esei nan mester kuminsá pensa, no ta kuenta nan ta nan ta grita si kostumber ta bira lei. No, e ta lei, ata e papel, el esei, ta lei kaba, minister ka eliminá e lei. Bo ke kita un derecho di mi ku mi tin. Ayera Cua a menshoná tambe den su konferensia di prensa ku un di boso voseronan a menshoná ku taksistanan debe diesinku, bintisinku òf ta trinta aña na belasting pasobra belasting no ke tuma boso plaka. Belasting ta bisa ku no ta bèrdat. Laga mi splika esei un tiki. Pa kuminsá mi ta kere den su emoshon, el a el a bo sa bo ta bai den emoshon ta ta demostrá el a bisa e kos ei. Pasobra nos tur sa, belasting no ta laga un hende debe diesinku bintisinku aña, nos tur sa esei. Ke men esun ku sabi mehor ta e komersiante ku a bisa esei. Ke men e meta bin papia ku e loko. So no por. Bo ta bo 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 vosero bis'é? Bo no por. No mi sa, mi a bisa bo por ta den emoshon el a bis'é. Pero paso no por. Pero no ta berdad anto? Abo conoce un hende cu debe 15, 25 aña na belasting? Laga mi sa. Speed cu mi no por, pasobra nan ta bin mañan mes. Beslag di bia. Pero bo conoce si un hende cu debe? No, si na hopi. Ok, 25 aña el a verá. Ke mene ora e comerciante tin papia cu e loco aki den. Pasobra despues di tanto aña el a verval tambe. Bo no por keda debe 25, pero e ta djis ripiti pa ataca e taxistanan. Tobe ta papia di Uber ku mi si kiko nan bin kuné tur kaminda di Uber nan ta atakando e taksistanan. Kiko e taksistanan a hasi mi no sa. Pero su idea ta bin ku Uber bou di taksista no ku Patrick ku Speed tin un A-number no si kore taksi. Bo mester tin taksi vergunning anto bo ta uni den un app. Esei ta su idea. Korekto. Bo ta kontra esei tambe? No. Bo ta oké kuné? Mi ta bezig kuné. Bo ta bezig kuné. Korekto. Ma e puntra taksista Henry, pasobra mi tambe ta kere ku esei ta moderno. I el a bisa mi, bo sa, yen hende a bin kuné, pero e taksistanan no ta uní. So nan ke e plaka mesora, nan ta, nan no ke, nan no ke niun hende manda riba nan. E no ta manda, ya. Ma bisa bo nos ta bezig kuné, mi no por bisa e fórmula ku bo kon e ta bai traha. Mi por bisa aki den, pasobra awe mi haña un otro mas ku ta bin kuné. Pero tin un fórmula pa pone traha. Problema mas grandi ta ku e komersiante ta bin, mi sa si ta aki den ta bin, no a duna un rueda di prensa. E ta bisa, si, teknologia bai dilanti, mi sa kiko, sa kiko, teknologia, mi sa kiko. Teknologia. Dikon na bo lugá di supermarket? Paso awendia na Merka bo ta bai sierto supermarket, bo ta benta tur e konan den bo garoshi, anto na bo garoshi tin un un display, e ta bisa bo kuantu plaka bo tin den. Ora bo yega bo ta pasa ku bo credit card, frup, bo a pasa bo a kaba, bo no di para den rei ei den. Komprende? Dikon bo no tin e teknologia? Na Merka, na China, nan a kuminsá ku bo ta bestèl un kos na un supermarkt unda kiko, un drone ta bin tresé na bo kas. Dikon e komersiante no tine? Pero bo ta ataká e taksista dikon e no tin teknologia. Ah, otro kaminda bo ta bai, bo akinan bo tin ku bai para den rei pa bo pidi un papel di sinku florin na gobièrnu. Rei largu tin biaha pèrdè bo tempu. Komo taksista bo tin ku bai pèrdè bo tempu aden, bo no ta traha. Otro kaminda bo ta bai, bo ta bai online, pap, bo a pidi papel di sinku florin, el a bin den bo email, bo a prente, bo ta kla. I tur otro papel. Anto dikon e no ta bai ataká eseinan? Eseinan ta tur bo miembronan ta sufri bou dje meskos ku e taksista. Boso ke bin ataká e taksista. Esei boso ke bin ataká. Mi sa pakiko tin un envidia riba taksista. Mi no ta komprendé. Pero mi ta kere hendenan tabatin. Un un imagen malo di taxista meskos ku ya nan ta pas'é pa nan yu generashon pa generashon el a keda nan yu so. Mi tin sigur ku e minister no por mustra kuatro generashon ku un taxista pasa di vergunning pa vergunning. Ta yega un momento ku el a bai. Hombre. Ki ta bo espektativa Henry pa mañan? Nos deseo ta pa e laga e lei mene ke ta. Awe mi a duna un splikashon, mi a mustra dos ehèmpel, tin mas ehèmpel ainda, pero mi no a haya tempu, ta mi a yama Speed pa bai aserká e hendenan pa mustra nan ora nan tata, nan mama a pas'é pa nan, kiko a pasa ku nan a pas'é pa nan. So hopi di nan, e tata bira malu, e mama bira malu, el a haya un stroke o algu asina, nan a pasa e vergunning p'e, e ta e kòstwinner e ora dje famia. No ta cuenta cu generacion generacion. Mi mi ta bisa atrobe, anos ta un comerciante riba nos mes. Pasobra mañan esun cu tin e e supermercado e ta lag'é pa su yiu. Y si e bend'é mes e ta bay cu e vergunning. Pasobra niun hende ta bay cumpra supermercado si no ta haya vergunning. Pasobra ki mi ta haci cu supermercado cu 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 building ke con enton mi tin vergunning pa rond e supermercado. Of mi ta bende un bar. Un bar tambe ta un exploitatievergunning. Tambe minister por kit'é fi bo. Awor si minister bai pone lei kiki den, anto bo bai e hues, bisa hues e mester trata tur hende meskó. So mañana e mester konta pa e negoshi di bar, e negoshi di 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 restaurant, e negoshi di tur. Bo ke bende bo negoshi, vergunning ta di gobièrnu. Tur vergunning na Aruba di gobièrnu. Tur ta un exploitatievergunning. E ora nan mester kohe e vergunning, mand'é bèk gobièrnu, esun ku a kumpra bo negoshi bai hasi un petishon. Anto dikon den nos kaso nan ke kambia e lei ku nos no por hasi un petishon pa pas'é pa nos yu? Tas ta den reunion mañan? Sí, nos tin un representante den. Pero mi kier a djis bin ki nan aclaria un par di cos, mustra e papelnan con e ley ta. Bo ta bisa ki nan cu bo tin un rijvergunning, no un exploitatievergunning. Bo tin un exploitatievergunning cu ta e taxivergunning, bo tin un rijvergunning cu bo ta haci di polis. Pasobra si bo tin un rec, bo mester tur dos. Si bo tin un record malo, polis por nenga bo e rijvergunning, ta skibi den e landsverordening tambe. Kompare? Nos tin un exploitatievergunning. E rijvergunning ta parti di dje, pasobra bo tin ku bai polis, haña un rijvergunning ku polis ta bisa, si, e guy aki ta bon, e no tin nada kriminal, e no a boks outo dies, binti biaha, nos no a gar'é dos, tres biaha ta kore burachi, ata bo rijvergunning. Pasobra esei tambe ta hinká aki den, ku polis, ora bo tin un rèkòrt ku polis a pará bo, bo haña but komo taksi òf no, bo haña but, nan a gará bo, Minister tin e derecho, hasta bia aki polis, minister di husticia tin e derecho pa trek in bo rijvergunning. Ora bo no por kore taxi, anke bo tin e exploitatievergunning, bo no por kore taxi. El a pasa ku boso? Ku ami sa no. Ku ami sa no. Henry ban spera ku na nenge. Ban spera ku mañan e por bin un luz den e tunnelnan pasobra mi ta comprende ku minister Ursell Arends sí Pascal ya e no tin un e no tin sosten den ministerraad y mi por durf bis'é tambe ku e no tin sosten ni den su partido ku e desishon no den su partido mes koalishon tampoco den e desishon spesifiko aki di taxi mi papia ku diferente hende nan ta bisa ku bo sa. E idea kisas hasta por ta bon, pero e forma con bo hacié, sin dialogo y hisa benta arogante, ba causa mas problema cu bo cu bo aporta un solucion. Y esey. Mi no ta sinti ku tin sosten di niun hende i i awe mi kisa minister president tambe papia riba dje. Aki rato su bay tene. Nos tin aki rato minister president. Nos tin ainda no? Bo ta un minister, bo ta un sirbidor di pueblo. Lugar di bin bo ke eliminá un derecho di un siudadano, bo mester bin pa amplia su derecho, pa e ta kontento ku bo. Pero bo ta bin bo ta bin kita su derecho ku ta ankrá den lei pa mas ku sesenta aña kaba. Pakiko bo ke hasi esei? Pero kiko bo ta skucha di paden? Kiko ta su motivo, su motivashon? Ken ta konseh'é? Kon el a yega na taksi? Pasobra aparentemente mi a papia ku e DTP e no a ni pidi nan advis. Ya, ami no por drenta e minister su kabes, mi no sa. Uniko kon mi por pensa di un otro manera ta ku e ke vergunning bin. Mi por duna un otro ehèmpel, un kolega di nos ku ta traha den nos dispatch service di taksi. El a bira malu. El a bira malo, e tin un hulpchauffeur. E tin un hulpchauffeur, e ta haya un carta di su specialista, no, no dokter, di su specialista. Ta bisa, ma wak e carta, cu ta bisa cu e meneer por core auto atrobe, ke men e por core taxi. E meneer ta bay caminda cu e taxinan mester bay controla, anto e dokternan eynan ta bisele cu e no por core. Taxi. Mientras cu especialista, no un dokter di cas, specialista ca ta te, ami a wak e carta. Ke si e por core. Dos ota tres dia pasa el a bay DTP, ora el a bay reclama bisa ey nan ta bisa cu mi por core kinan, mi specialista ta bisa, specialista no, segun mi ta un neuroloog. Ken ken a bisa ke no mag? E caminda por ta bay controla pa taxi. Mi no ta gusta menta nomber pasobra. Ah, ok, no, no. No, maar e caminda, caminda taxi nan mester bay controla. Pa Si bo ta gezond, mi sa ke bo kore taxi, kada bia bo renobá, bo tin ku bai. Medische keuring. Korekto, bo tin ku bai medische keuring. Nan ta bis'é ku no. El a pidi nan skibié pa mi preto riba blanko. Nan a neng'é. Ami ta konta loke mi kolega konta mi, no. Ami tabata ei ora nan a bis'é asina, si nan a bis'é o no. El a bisa mi ku nan a neng'é, nan no ke pone preto riba blanko, pasobra bo tin un kos asina bo ta bai hues. Awor, dos, tres dia pasá mi ke sa la bai, e ta yama mi, e ta bisa mi el a bai na DTP, el a bai mustra direktor di DTP, Ku loke su spesialista ta bisa, e direktor di DTP ta bis'é, mi ta bisa bo loke el a bisa mi, no? Ta entre e ku e direktor, mi no sa si ta bèrdat o no, dus no ta mi palabra. E ta bisa, e direktor ta bis'el, no, bo no por kore. I otro luna e MB ta bini na vigor, nos ta trèk in bo vergunning. Increíbel. Bo ta kere ku ta hustu? Bo por bisa un hende kos ei? I no por. Ta manera bo kita fe trabou. Hombre, bo no por. Bo no por. Bo ta bai. E otro kos ta, e ta un MB. Un di sèptèmber e kos ta bai kuminsá. E promé kaso ke hasi, ke trèk un vergunning, òf e nenga di duna un yu un vergunning, e taksista bai ku es ta gané. Pasobra e landsverordening, ku ta lei, ta riba su beleid di MB. Nos ta bai buska konseho serka hurista, tur a bisa nos esei. Prome caso cu e pone, pasobra awor aki ni un caso. Keme ora e mester bay parlamento eigenlijk pa cambia ley. Correcto. Awor si di berdad bo ta bisa cu e cos ta husto cu e con ey, anto pa e taxistanan stop di strike o e taxistanan stop di protesta, bo ta bisa ok, Mi ta trek in, mi ta trek in mi MB-nan, anto mañan mi ta bai parlamento pa mi pasa e lei den parlamento wak si bo tin sosten pa pasa pa kita e lei aki, pasa bo lei, bo MB, pas'el anto kita e lei for di e landsverordening. E ta masha fácil to? Komo minister bo ta kere bo tin e sosten den parlamento ku nan ta bai vota, bo djesun parlamentarionan ta bai vota pa bo pa kambia e lei, anto bo ta bisa ok mi ta hala mi MB, mi ta pidi E president di parlamento pa urgente den un siman yama un un reunion publico pa nos bay cambia e ley aki cu mi a pone den mi MB. Pasobra mi tin sigur cu mi tin sosten den parlamento pa nan cambia. Ora nan cambia e ley den parlamento, anto e ora nos por bay huez. Awor aki no tin niun caso ainda. Keto bay ta firmando nan. Asina leu cu nos ta tende. Pero nos no por. Por prueba esei tampoco. Harry, hopi danki. Mi ta spera ku mañan tin e minister reconcilia. Segun mi prome minister di Aruba tambe awe nos a haci e pregunta durante conferencia di prensa. E tambe a vocifera un ke otro cu un speransa cu e cos lo cambia. Pasobra mi ta sinti cu e minister no tin sosten, manera Patrick a bisa den su partido. Esei mi ta sa, no mi a tende, ta noticia ta pa mi. Pero mi sa si cu den e coleganan, partnernan di gobierno, Den Kokolishi e no tin steun. Y tampoco den e coleganan den parlamento cu ta e partnernan den parlamento tambe di coalicion e no tin steun. Pues e ta un situacion hopi fastioso y ami no ta taxista, ami no sa ki dolor bosnan ta pasa den. Mi por bay dicidi pa bosnan, mi no por bay ko, abos sa niun hende, mesco cu otronan tampoco cu ta traha taxi, mi por bay Splika nos kon bon nos trabou mester wòrdu hasí òf laga. Pasobra nos sa nos años ta hasiendo e trabou aki. Korekto. Abo tin bintisinku aña, mi bo bai siña bo lès di transporte públiko di taksi. Men e ora ei aboso ta bringando pa loke boso ta kere ku ta hustu pa boso. I esnan ku ku no ta biba di transporte públiko mester djis keda ketu un ratu laga e taksista hiba nan lucha pasobra abo tampoko No ke pa nan mete den bo pan di kada dia. I esei ta e lucha ku ta wòrdu hibá awor aki. Danki. Korekto. Un último kos mi por bis'é, pasobra hopi biaha bo ta haya tambe, ta kere e komersiante a bis'é ayera tambe, ah, turistanan rei ta warda riba taksi. Ora e turistanan ta para den rei den solo pafó pa pasa den imigrashon di di aeropuerto di Aruba. Anto dikon esei no ta wòrdu hefek? Dikon riba taksi ta wòrdu hepek? E rei di di turista ta ei pa taksi ta pasó tur turista ke a bai kome kasi mesun ora. Djespé ta muri, kasi no tin trabou. Sí, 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 sí. Ok, masha danki. Dinner time. Korekto. Masha danki pa e espasio. Mi ta spera ku mi por a splika Mane e kota, mane e lei ta, ke minister no bai kita nos derecho, pasobra no ta un kustumber, e ta hinká den lei ku nos por hasi esei. Ate papelnan i ken ku wak e, boso por post riba riba bintikuatro pa tur siudadano wak e ku nos tin un lei ku nos por pas'el pa nos yiu. No ta un kustumber ku a bira lei, e ta lei kaba i sinkuenta, sesenta aña pasá e hendenan e tempu ya bieunan a mira un nesesidat pa hink'ei den. I nan tin un motibu i m'a mustra dos ehèmpel dje esensia dje lei. Oscar, bo tin pregunta? Bo tin un kolega 405 manda bisa bo ke ta sostené bo i danki pa bo intervenshon. No, tin mas. Bo kolega nan ta ku bo, bo kolega nan ta ku bo. Tur kos bon. Pasa un bon tardi. Danki. Esei ta pues Henry Franken, taxi 59, 25 aña, 26 aña ta kore taxi i a saki un vergunning ku tabata di su tata den pasado i el a sigui ku e E trabou aki y cu e speransa cu awor aki minister reconcilia. Den e caso keda bisa caba cu mi yu mi no ta kere ta bay haci e trabou aki mas ke men dia cu ami stop di core cu mi yega mi dia cu mi tin cu bay cruza pia y relax y sosega aya na Alto Vista ante ora ey mi ta mi vergunning e ora ey ta bay bek pa gobierno. Entre tanto e Amanda yama e reunion. Si, esey ta Raiz a pidié? Si. No, no. Mep a pidié. Mep a pidi na Raiz pasobra Kamperveen ta voorzitter di e comision. Ah, el a hore? Of el a bai di acuerdo? El a hore. El a manda un carta akinan. Bon, e no. Nos amigo Herman Hek, e griffier di parlamento, a roep op un reunion namens de voorzitter van de commissie nodig ik nodig ik u hierbij uit voor een vergadering te houden op donderdag 22 augustus om 9 uur 's ochtends in de vergaderzaal van de Staten. Agendapunt: gedachtenwisseling met de minister van Transport, Integriteit, Natuur en Ouderenzaken, de heer Ursel Arends, in zaken het nieuw beleid van openbaar, openbaar vervoer, vergunningen en toename van het aantal taxistoelen. Esaki ta tuma lugar pues 22 di augustus, djaweps otro siman, awe na un siman, nuebe or di mainta. Y ban wak con e reunion y ta bay speech, pasobra manera mi a bisa bo, y esaki ta caya ta papia, esaki ta Patrick ta bisa bo Ursel, bo no tin sosten ni den bo partido. Pa e kos ku bo hasi aki i e forma kon bo hasié bo a kousa bo partido hopi daño, bo a kousa koalishon daño i bo a kousa daño na 465 tata i mama di famia ku awe tin un un manera un hacha riba nan kabes ku nan ta bai kita nan vergunning òf ku nan ta bai nan no por pas'é pa nan yu òf nan no por buska nan no por tin mas stul etsetera. Ke men. Asta si bo idea ta bon, ku e no ta e forma, pero asta si bo tin rason mes, e forma arogante aki di hisa benta e no ta funshoná mas na binti 24. Ami no sa di bèrdat, mi a puntra hende di su partido wes Piet, pero ken ta konsehá Ursel? Bo lei? Sí, mi Bo papia ku mi na No, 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 telefon. mi ta Hombre pensando bo ta ku mas dos kopareu. Hende muhe ta hasi mil kopareu. Bisa nan app bo dos or. Pero No, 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 ken ta ta su ken ta informacion su kinan di parlamento. Ken ta su consehero? Ami sa, un gai ku ta sirbi sirbi parlamento i sirbi. Paso, pasobra bo Bo wak ken sa bai dje? Bo wak ken sali kuné manera bodyguard? Guaido, pero gai, Awel. pero e gai por ta, e gai ta un hurista. E gai no sa nada di politiek. Mi ke men bo bo por tin un hurista ku ta konsehá bo riba asuntunan hurídiko, asuntunan legal. Pero bo mester un gai kaya kaya pa konsehá bo riba polítika. Paso si no bo ta pega barco ruman. Bo ta pegando barco y Sí, bo pero partido minister no ta bisa cubo. cu e no ta trahando pa siguiente eleccion. El a bisa cu ta traha pa e siguiente generacion. Pero e mes tambe ta bay pasa pa e siguiente generacion mane mi wak pasobra e siguiente eleccion Ursel segun mi pueblo ta bay tuma un decision ban rima ban rima un rato. Ursel di cu e no ta traha pa e siguiente eleccion pero pa e siguiente generacion. Pero pueblo a manda bisa bo cu den e siguiente eleccion nan ta bay tuma un decision cu abo en todo caso mm bo tin un problema bo tin un problema pero nos lo keda pendiente pa e desaroyonan aki cu ta bay sigui den politica paso e situacion ta berdad un tiki fastioso y mi ta sinti na un rato e taxistanan manera mi ke bisa dobla of nan a kibra y Henry Henky a splik'é tòg un tiki sinsero awe. Nos mei a kritiká nan hopi bisando ku bo mester a bai un dia mas di sakrifisio i bosnan lo a logra. Pero mayoria a skohe pa e plaka. Awor Henky ta bisa tur sinseridat, wak e Speed ta duna komo ehèmpel e maestronan, dosentenan a a welga, a manifestá shete siman largu. Polis tur hende, brandweer tur hende. Ambtenaren, tempu di mep, tempu Nelo di Berta minister president, shete siman. Pasobra nan no ta rekonosé indexering. Pero el a splika bo, e shete siman ei nan a keda kobra nan salario. Pero no ta bèrdat, Nan a kòrt'é, nan no kita nan salario, nan no keda sin kobra, nan a kòrt'é. E gainan ki keda un dia sin traha, nan no ta kobra. Anto ya, e ta dificil pa nos para den nan sapato, ami no sa cuanto gasto, debe, etcetera nan tin, pero aki nan ta aplica no work, no pay. E ta e e ta e e Sí, pero triste Pascal, mi berdad. bo bo bisa mi cu e taxistanan no tin un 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 sushi warda ahí den un ca den un na cas. Mi ke men ban ta serio Pero si. ban ta serio, ta cua rubiano ta warda sushi? Cuanto Pero ruman, ruman, bo meta bo Tur met- hende ta bo- traha bo met- paycheck to Bo meta paycheck. bisa tur ora ta gana 500 dólar. Bo ta bo ta gana 500 dólar pa dia. No, wak, Ah, bueno, je nan, men- nan ta cobra bon cen. Wa- bo- bo he- nan mes tin cen. Gewoon bo no Awor mes ku nan bo ta mes ward'é. comprende como taxista ku nan tin cen guardá. Claro. Pero nan no ke perdí trabou. Anto esei e ora ei ta kostabo pa futuro. Tene ki Tres dia, kuater dia. Pero mi ta sinti Bo hiba un lucha. Mi ta sinti ku nan a bin bek si ho. Mi ta sinti ku nan No, a no, nan a realisa. nan a aktivá, mi ta wak Henky ta ta aktivo, e mi a wak ayer, tanta ayer Linda ku e mucha hòmber Harms, e e nan tur a bai reunion ku ku mep, nan a bai reunion ku avp, nan ta pushando. En todo kaso nan a realisa ku si bo bai, aha, nan ka mi sigui traha business as usual, E chubata ta trapa bo. E ta trapa bo bai. E ta na werk. E ta sigui ku su lei. Paso e ta e ta hibando un maneho di diktadu diktador. Ta esei ta hibando. E no ke tene ku niun hende, e no ke sinta ku ningun departamento, e no ke sinta ku nada. Bai e ta bai ta loke e disidí. Awor mi ta skuchando ta bisa ku e tin un e ta un lei ata, e MB ta bou dje lei. Igual e ora ei, e ora ei mi no sa ken ta konsehá bo, si ta asina, pasobra ami ta ami no ta ami ami no ta un un eksperto legal, pero si ta asina manera ta bisa ku e MB no ta pasa ariba loke ta e lei aktual, e ora mi no sa kon bon Guaido ta konsehando bo, pasobra e ta para bo tras asta ora di bai para pafó, e ta konsehá bo, abo ta pega barko, bo tin un otro konsehero loko mas ku ta kana rònt ei, ku ta kana wak para ariba abou. Tin notisia pa bo, mi tin un mi tin un mi tin un mi tin un kos kayente kayente pa bo riba dje. Esta papia djis. Kayente kayente un kofe forno. Sí, ami sa si ku ta kana menasá hotelnan ku den futuro ke habri, e ta bisa nan ku si bo no sponsor mi, esei nan ta bisa no, kaya ta papia. Kaya ta papia. Ku si nan no sponsor'é un dje hotelnan pa bou ya, si e no hasi, si nan si e no nan no ko, e e ta bai hasi. Kaba ku nan. E ta kaba ku nan. Anto bo ta kere esei ta normal di un hende? Extorshon. Pero awor e mester di dje. Awor e mester di tur e sponsor ei. Dus, ko kayente kayente papi bro. Ko den forno. Ko ko un ko ku hopi baking power. Ta kresiendo. Pero ban wak. Un presidente di un fundashon kual Ursula Arends ta copy paste. Su maneho. Su maneho. Su, su, des, su, su, su deseo ta bira maneho. Su ideanan ku ta pone riba Facebook e koni, e ta copy paste nan, esta minister, ok? Anto despues e fundashon ta aplaudí tambe, no? E ta aplaudí, bisa, ah, mi ta kontento ku e minister a sigui e ko. No, so, e minister marioneta, e minister marioneta di bo. Tabata manda. Anto, awor ku tin un otro hotel Pa colmo, Mike Eman morti miedo. Ami con Mike Eman a pega riba e koki, pasobra el a manera alsa voz como un biaha pa motibo di e cosa aki. No, serio. Bo no lubida. Mi ta lubida, mi ta lubida. Pero mi a duna su contesta tambe. Pasobra. Segun mi ta den avion toch? Na Hulanda. Na Hulanda, bayendo, su baha for avion, bayendo den auto, bayendo hotel, pa trabou, naturalmente. Anto, pa check in, anto mi ta bis'é, mi ta splik'é pa di, pa di tantisimo biaha, Men pres, komersiante lokal ke a invertí. Si nan no invertí den e proyekto, hopi ta di famia ta pèrdè trabou pasobra e lugar no por biba so di un golf course. I mi a trata di splik'é mil i un biaha etcetera. I kiko e ta kontestá mi promé? Na mas ku un biaha, No, pero Greg Peterson e ta un problema pasobra e patras ayá dos tres kilometer leu den Tierra del Sol tin un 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 supuestamente un plas di awa grandi tras nan, anto e den tin parha. Anto e ora e pabou aya banda di lama, bo no por habri un hotel. Pasobra e parhanan ku ta tres kilometer leu, of dos kilometer leu, e ta bira un problema pa nan. Anto e tin miedu di Greg. Bo bisa, pero esaki ta un kapital propio di un invershon lokal, di hotel. Ta plaka di gobièrnu. Ta plaka di bo, ta kon, den mi tereno. Ke mi por traha nada den mi tereno. No, pero Greg sa, Greg sa. Awel, Mike manda bai, ya, el a bai. Ma bisa, anto na momento, un dje dianan, un dje biahanan, so mi tres biaha, mi a pidié, a boto man af, ke men sinta kuné, mi di hermano, ban traha riba e koki pa e hotel, pa e hendenan. El a rabia, el a manera medio rabia, ta bisa ku mi no, mi sa si mal beis a tin, ta ku mi, mi no papia mi mas di koki, i kone, mi si kiko, kiko, Greg? Mi di asina, awel, bo sa kiko? Laga Greg bin goberná, laga Greg bin sinta den bo stul pa abo goberná. Awel, awor ki Greg ta goberná i ta ta Urso ta ehekutá. Bo komprendé? Asina ta bai. Ata otro mas aki, mi Mike a bai, awor Urso tambe ta bai. No ta basta ku mep ta mata e partido Raiz. Urso tambe ta mata Urso. Greg. Greg ta mata Urso personalmente tambe políticamente. Políticamente. Ke men pa bo sa. Pero Ursel, eh, pa mi splika bo kon bo no tin sosten. I, i by the way, Greg ku su aktuashon ke ta hasi ku hendenan nan futuro hotelnan ku tin menasa nei, mi, mi ta duda ke ta íntegro. Oh, by the way, ya e no ta íntegro mas, íntegro mas pasobra i Raiz tampoco no ta íntegro pasobra na momento ku bo ta laga un direktor di un kompania ku no ta gana plaka i no por ni presentá su relato anual i bo sa lag'é kede nan, boso no ta íntegro. Sorry. Raiz no ta íntegro den gobernashon. Diesun aña sin entregá jaarrekening. Pero nos ta amigo, ku bo tret. Pero Ateki? mi tin ku menshoná si ku Minister Geoffrey Wever a pusha i a bin jaarrekening up to date te 2023. I tambe nos tin ku menshoná. Di kiko? Di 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 free zone. I ta kua na asuno ku nan a a a. Diesun aña e no a entregá, awor a entregá tur, met terugwerkende kracht. Si, pero segun mi nan a prob'é hamerstuk na na parlamento. Segun mi, asina el a bai. No, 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 no. No un kos nechi entregá. Si, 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 si. No bruha entre jaarrekening di gobièrnu ku esun di hamerstuk ta di gobièrnu. No, pero Na terugwerkende kracht. Segun Esaki mi, di parlamento a eksoner'é di un ku e otro. Segun mi, gobièrnu, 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 gobièrnu. Algu pasa si. No, e no ta kla. El a entregá promé, awor tur ta aprobá, nan a tum'é. Pero bo tin ku, ta bon pa nos bisa A, bisa B. Ora mi bisa bo diesun aña e no a entregá e jaarrekening, esei ke men ku Mike de Meza tambe a drumi den lus bèrdè. Tur e minister, mi sa si mi ta Eddie Briesen promé kuné, mi no ta kòrda ken, pero e minister di ekonomia di mep promé ku avp tambe a drumi den lus bèrdè. Pero Geoffrey a zorg pa e entrega tur, anteori kiko a pasa ku ku Greg? El a un premio, e ta keda, anto esei mi a bisa bo, stand by, pasobra e ta den forno. Gaya? E ta den forno. Si, pero bo ta bai dal penshun kaba. E ta den forno si, e ta den forno, mi sa ta kon. Ta con Ursula tu mee, pero. No, pero ta bai con pensioen ahora, man. No, ta klaar, en tin edad di pensioen. Kiko? Ah, Casi, casi. No, pero segun mi yega. E kasá bai lag'é, el a bira un tiki mas bieu, pero Segun mi, e kasá bai lag'é, bira mas bieu so, segun mi el a Pero Se le moja la canoa tambe pa tene. Pero e mata su bida. Pero, pero ban wak kiko, kiko mep ta pensa di taxi speed. Paso, Ursel ta para su so den su partido y ta bisa bo cu boca grandi. Ursel, bo ta para bo so riba e tema di taxi. Bo ta para bo so. Pero den coalicion tambe, awo anos ta hende cu ta gusta politica, pero scucha kico Mempress a bisa mainta den e conferencia di prensa ora cu Marco a puntra e paso, bo mesa conferencia di prensa ta nos so ta bay paso. Imagina, bo ta kere, bo sa, mi ta mira cu anto Ursula tin curashi di bin cuestiona cu cu nos ta prensa comprometí. Hermano, Comprometí. si nos no bin, anto pa ken bo ta papia? Pa bo cu Dios. Pa bo cu Dios. At least a nos su plataforma mas grandi, anto no mas grandi, pero mas grandi by far. E di Y nos atende tur conferencia e di tur partido. E di dos, e di dos, e di dos cu ta sigui nos. To, pari, Asina- pari, un pari, pari pari luz. kilometer leu, Leu. leu for nos. Ke men pa bo komprende ku nos no ta di prome so, pero nos ta prome pero by far. Claudius Philips a siña nos, despues di nos, ta nos mes. Anto, Ke me- pa, pa nos, pa nos mester un verrekijker pa mira esun ku ta nos tras. Pa, dice pa mi kom, no, mi ta, mi ta gaña Pa bo. tin un bista. Awor, niun hende ta bin einan, seka bosonan. Pasobra tin biaha no, mi ta haya asta asina pret, pasobra nos ta tene tur kos. Kon tin media, plataforma digital, ta no ta ni presenta na conferencianan, no sabi di gobierno, pero otro conferencianan priva, etcetera, comercio, etcetera, nan no ta bin, anto nan ta wak binticuatro ora tey, despues nan a bini un propaganda tambe di binticuatro ora, anto nan ta yama bisa, bo ta kere mi waya e propaganda cu bo sta pone binticuatro ora? Nan ta bisa bo, pero, pero abo Bon bin mi Bon konan. bin mi conferencia, bon ta mi nada, bon ta duna cobertura na mi konan. E di no, pero a nos ta otro noticia nos ta handle. Awel, pakiko bo ta bin busca, si bo ta bin mi conferencia, pakiko bo ke mi propaganda? By the way, nan ta ni powerful tampoco, pero pa bo djis wak con leu. Sinta na cas. Sinta na cas, nan ta wak, ah, na binticuatro ora ko, pero binticuatro ora ta move su yangadó tur caminda, no solamente pa, tora bon. Tur, bo ta mira nos riba kaya, nos tin ku move duru duru, no solamente riba kaya pa informá bo, pasobra esei ta nos deber i obligashon, pero nos tin ku traha tambe pa nos tin un payroll será. Nos tin ku move riba nos, nos tin un departamento pa bende propaganda, nos tin nos tin nos team di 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 reporteo riba kaya ku mester kobra fin di luna. I asina ku ta bai. I nos tin Negoshi. Ben Gomez Pieters pa, Promé para rei. awe, awe, dia dje-cinco. Dia dje-cinco. E ta para ke man habrí, hallo. Safe habrí. E ta para ke safe habrí. Caja fuerte habrí. E ke e ta bisa nos, pasa bo pa den, bin paga. Anto, a nos a reza, paso, bo mesa, tur hende, niun hende ta paga BBO ku dia dies, diesun, diesdos, diestres. No, tur hende ta paga awe. Ke men, awe ta un dia ku e E, e, e tráfico di placa drentando... Cash register. Drentando banco su cuenta riba e cuenta di... Eh, Dimp. Dimp. Ta na Bosch, ta millones anda drenta awe. So, awe de dia. Awe Luen ta smile. Ta smile. Ay, ta ku vakantie ainda? Mi sa. Na mañana poko di na Dim, na di komi e no tei, ta ku vakantie. Asina na avisami. Ah, pero kere mi ku dia dje cinco tei si. Tei si. Ke ta ku vakantie me, e ta tuma un dia. Usa token. E ke token ta casa ta mira, aha, na paga, ke 24 ora paga, ta ok. Paso si no, ayo. Si no, ayo. E nam der koning, mañana mainta trempan. Pero, mientras tanto, shownan, Marco sí a bai na conferencia di prensa. Nos ta e único medio cu ta bishita conferencia di prensa. Aunke Ursel a haci un atake frontal ariba Marco, Ta mane kos ku en ke pa niun hende mes tei, pasobra si Marco bai, e lugá keda bashí. Den banda awe, mi tin potret, mi tin potret? Sandra ku Rosea wantá pará einan den otro banda di kateter i Evelyn pará den banda. Ke men tur esei, nos tin e potret? Sí, sí, sí. Nan ta manda mil potret aki. Nos tin mil chat tambe, ne ku? Esei te ko, pero mi tin den wak nan, mi wak mi ainda te ki, sí, te ki. Mande pa no wak. Esaki ta ora ku Marco a yega, e ta tin su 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 ko. Wak bo app ei, ala. Ala de lorbe, check koi pa mi. Pa hende wak oi mainta ora ku Marco a yega, ta e ku Dios den sala. Niun hende, niun alma, niun hende. Ke men si binticuatro ora no tei, no tin conferencia di prensa. Hasta prome minister pone man na cabeza di, ha, ma ta Marco so ta ki den, pero si Marco tei, niun hende no Tanto tei. hende ku por bin ta net Marco bo sta manda. Pero bo sa kiko ta bon? Ora ku Marco tei, ora binticuatro ora tei, bo tin 90% Kubrí. 90% kubrí. I nan bo ta mira Sandra kontento, la lanta kontento, ku un smile riba su kara, etcetera. Pues, esei ta informashon. Pero, biniendo un rato riba e asuntu di taxi, laga nos skucha kiko Prome Minister di Aruba tin di bisa relashoná ku e situashon di taxi i e reunion di mañan ku tur hende ta ansioso pa sa kiko di pasa. Minister President, mañan ta e fecha di locual ta e reunion cu e taxistanan cu Minister Ursula Arends. Mi por a sigui e platica cu señor Tito Laclé tambe den siman aki, pero pa mi no ta ta duidelijk kico Minister President su conseho lo ta y kico lo a haci otro pa evita cu kisas bin mas impasse y mas problema cu e taxistanan. Pa hopi cos ta calmo, pero no tin garantia cu esaki lo por ta e situacion den e siguiente dianan venidero y ya caba Minister a bisa duidelijk tambe cu e no ta bay revoca e MBnan y tambe Minister President a laga sa tambe ta hopi duidelijk cu no ta bay mete den cartera di otro minister y e puntonan cu Minister Ursula Arends a bin ta valido. Con nos lo por mira cu lo por atende cu situacion aki y kico lo por a haci otro? Bo sa, en general, mi por bisa, en general, ora cu bo ta introduci cierto cambionan cu bo sa ta afecta un grupo di persona, semper ta bon pa Ta den diálogo, bo punta tur ora bo por, no? Ban pone si ta un kaso di korupshon bo a detektá, bon bo bai papia di dje promé ku bo bai Ministerio Públiko ke kosnan ei, no? Dus tin eksepshon ku talves bo no por hasié, pero en general mi ta kere diálogo ta hopi importante i komunikashon na komunidat. Si ami mester konstatá i mi a konstatá, por ehèmpel, ku den den dip tin kosnan ku no a bai bon, bo ta papia di dje. I mi sa ku esei ta kita e doló serka e siudadano ku ta wardando su tereno. Pero realidat ta, mi ta duna un ehèmpel ora di dep, bo a puntra mi kon ami lo hasi diferente. Den e kaso di te kere sigur un 8000 persona ku tin un petishon entregá pa haya un tereno pa traha un kas. E realidat ta ku esunnan promé ku mi, apart di tereno, abla di kolega minister Glenbert Croes manera pamflet, no tin hopi tereno mas. Ke men no tin 8000 tereno na Aruba si nos no bai halto, no, tereno bani otro di un kas ku un kura, no tin. Simplemente no tin na Aruba. Ke men Esei ta hasi ku e situashon ta difísil. Esei, plus tur e investigashonnan ku tabata tin den e departamento, nan a paralisá e departamento ta hasi e prosesonan kompliká. Anto, importante ta pa ora bo topa kosnan asina bo papia di nan den komunidat, pa hende sa ku tin un esho i ku bo ta trahando pa yega na un solushon. Den e kaso akinanan, e problema ku a wòrdu señalá pa mi tabata nobo. En di zin, mi no tabata sa ki ta un problema, seke minister ku ta bai bin un kambio di maneho. Mi tabata nos tur sa di hendenan ku sa pasa permiso pa otro. Nos tur sa ku tabatin un maneho, dus e maneho a bira ménos bon, ku hende ta paga asina tantu plaka ma ne matende awor pa permiso, pa mi ta nobo. Pero ami nunka ta ta enkargá ku e kartera aki tampoko. Dus mi ta kere ku komuniká ku komunidat ta hopi importante. Ora bo tin tambe akshonnan, e eigenlijk e meta prinsipal di un akshon òf ora tin un akshon, e meta prinsipal di un gobièrnu ora tin akshon ta pa baha e preshon. Esei ta e meta prinsipal. Evitá ku nan hasi loke nan a hasi riba e blòki aeropuerto, pasobra esei ta inaseptabel. Nos ta biba di turismo, nan mes ta biba di turismo, pero míles di otro hende ta biba di turismo. I men esei, pero ya, esei ta kosnan ku bo ta siña, i mi ta kere durante pandemia, mi ta kere no ta pasa un siman ku nos tabata tin un un manifestashon pafó, dus bo ta siña un poko di esei tambe. E kontenido mes, manera mi a bisa, Minister Arends a splika nos den Ministerraad di su argumentonan. E tin puntonan hopi hopi válido, pero mi ta sigur ku e puntonan aki den diálogo ku taksista, taksistanan tambe ta komprondé. Pasobra ku ta puntonan ku nos tur kier pa mehoransa di Aruba. I mi ta sigur ku ningun hende ta bai pidi e minister hasi algu ku ta kontra lei, hasi algu ku ta kontra integridat. Ningun hende. No sigur ku no komo gobièrnu, pero taksistanan tampoko. Entonces pa loke ami a sinti, pasobra mi a papia ku e taksistanan, mi a papia ku minister, pa loke ami ta sinti nan no ta hopi leu di otro. Entonces ami ta, mi tin fe i konfiansa ku e. E reunionnan i diálogonan ku nan tin padilanti, ku nan por bai sali afó di esaki. Mi i mi ta ègt spera ku nan sali afó tambe, paso Aruba no ta wardando riba mas akshon di e índole aki nan. Ta sinti, Bo ta sigui sinti. sinti. Sabi Mi si ta bo ta sinti. sinti ku bo manda Hendrik Tevreden bai bisa taksistanan no dobla. Se hòmber no revoká bo, se no ta bai. Anto bo ta bin papia masha nèchi. Mi ta sinti ku nan ta serka di otro. Awe bo Bai, mester bis'é. bai konvensé bo partner. Bo vice prome minister. Esei bo tin ku esei bo tin ku sinti. Wak si e ta bai koba. So ami no ta sinti di su banda. Pasobra ya den su kabes asina ku pero anyhow. Pero konta mi di Ministerio Públiko pasobra na Marco puntr'é pasobra e Ursula ke di bai Ministerio Públiko i e pregunta ta a bai i kiko ta opinion di Minister Presidente riba esei? Minister ta wak e hecho tambe ku e no a bai Ministerio Públiko ainda komo kisas algo ku e indisio ku e no tin sufisiente base legal e ora pa lokual ta un kaso eventualmente un kaso penal pa lokual ta e korupshon den permiso di taksi? Bo sa, pa mi ta honesto, mi no sa si minister a bai Ministerio Públiko òf no. E ta su responsabilidat i di dje so. E no mester komuniká na ningun hende si e ta bai Ministerio Públiko, no. Paso, lei ta stipulá ku kada un di nos ku topa algu den ehekushon di nos trabou tin e deber di bai Ministerio Públiko. E esei bo no ta bin minister a bin pidi aprobashon òf algu, no, bo tin ku hasié bo mes. Keme esei mi no por duna niun komentario riba dje, pasobra ku ta e ta e úniko ku sa kiko el a enkontrá di di korupshon ku e ta menshoná. Mi mi sa si pasobra el a mustra nos un stapel ku e tin, pero no ku nos a nos a wak kiko e ta, pasobra no ta nos asunto, simplemente no ta nos asunto. Entonces e parti di Ministerio Públiko mi ta laga den su man pa e kontestá bo. E no a bai te con leu, mi no mi no a haña minister pa confirma, pero Ministerio Publico te con leu no tin ningun caso penal andando riba e tema aki. Nos lo tin cu nos lo tin cu wak. Wak tin biaha tambe bo tin cu haci bo investigacion prome cu bo bai Ministerio Publico no. Pasobra corda, esaki ta general atrobe, corda cu si bo yega entrega keho, ante keho ta falso, ta bo ta esun cu nan ta bai investiga e ora. P'esey un ta pa calke wesho washo bo ta core bai Ministerio Publico, bo tin cu haci bo investigacion of bo pidi Ministerio Publico haci manera un Orienterend onderzoek, bo ta bisa boso kiko a topa esaki, mi no sa sigur kiko ta, mi no ke entrega keho ainda, bo ta kere ku bo por hasi un orienterend onderzoek, esei ta lokual ku a pasa por ehèmpel den e kaso di Arubahuis. Ku ora nos a haye, nos no sa si tin algu penal den dje, pasobra e tabata un investigashon atministrativo, anto e ora nos a duna Ministerio Públiko bisa nan hasi un orienterend onderzoek, anto e ora nan a bin bèk, nan a bisa nos si a detektá kosnan penal, por fabor hasi un aangifte. Esei ta un procedura cu bo ta encamina den cierto caso, pero den e caso aki mi no por duna comentario. Claro. Awor e e e problema ta cu nan ta e e Ursula ta zwaai tur caminda pasobra wak bo ta corda di un protesta djaluna djamarzo cu a bira mas cayente nan a blokia aeropuerto blokia tur caminda Te ku primer minister i tambe Rock a los un ko bisa mi ta mi ta mi ta Solidario. Solidario ku taksista. Pero mi manda riot comando pa nan sin. Anto anto el a manda un MMA'er bai para dilanti nan tur. Pecho Hereis. Pecho Hereis. Taksista nan doble pe. Nan doble pe tampoko. E so no por ku nan tur. Anto e ora despues nan a bis'é nan a bisa nan a tene un reunion Dangui di Ber nos amigo tambe a kore bisa ku E ta bai drenta reunion ku e taksistanan huntu ku prome minister etcetera. Nan a tene reunion, nan a bisa tambe ku nan a reuní, esta gobièrnu a reuní ku e partner, esta señor Ursel Arends, i den e reunion aki, loke mi por bisa bo ta ku a kere ku Nan a mira papel, pero e ta meskos ku el a hasi den konferensia di prensa, el a hasi tambe den konseho di minister den pura yamá. Ta zwaai ku e papel E ta zwaai. en no ta pone ter inzage. Pa Evelyn wak. Laga nan walga Evelyn mira Evelyn a ken bisa ta e korupto den taksistanan. Evelyn a bisa e no wak. Pa Evelyn ku ta hurista bisa bo Ursel ku e korupto ta bo. Bo sa pa firma. Paso si Patrick pasa su vergunning pa speed, pa Patrick por pasa su vergunning pa speed Abo komo ministro tin ku firm'é. I ora bo firm'é bo ta bira e korupto. Pasobra bo ta drag kennis ku Speed no ta famia di Patrick. Ta bende mi ta bend'é. Pero bo a pas'é tòg. Pero ban wak. Shownan, promé ku nos sigui djis un rato, like and share un rato, like and share pasobra nos tin premio, nos fecha ora ku mester a pone kaba, nos tin loto, nos tin loto, nos tin karchinan di Bingo Aruba, nos tin e e pakinan di Tropical, ya bo sa, di pineapple i grape, cups di trempan i binticuatro ora. Like and share mesora, like and share. Tene, djis dai un rato riba Facebook di binticuatro ora, bai riba Facebook, like and share awo, awo, awo. Bo ta haya ticket di loto di dia, ticket di Mini Mega Plus, pa mañan y tambe Loto sinku pa djasabra. Ke men bo ta den wega awe, mañan y otro mañan ku e wega di Loto, premionan ku bo ta gana, dos ganadó, like and share mesora mesora riba Facebook di bintikuater ora ku Enfoke y bo ta gana premio. Bo ta haya cups di trempan, ticket di Bingo Aruba, e e pakinan di refresco tropical. Vap vap mi ke pa bo like and share awor aki pa asina bo tambe gana e premionan aki. Nada mas dushi ku gana e premionan aki. Ta ku 24 ora bo ta deal aki hunto ku Enfoke. Laga nos bai skucha un rato kiko mas nos ta tin Robe? Kon kon stabil e gobierno e ta. gobierno ta. Paso Paso bo tene hi kos hi voice note bai rond. Aha, anto e e rais ta manda un raket ya ba. Despues Hendrik tevreden ku mep ta manota. Pero ahorita kon stabil nos ta. Kon stabil e kon fuerte e amor ta. E fundeshi. Entre mep i Raiz. I nos ta puntra hende riba kaya. Nos ta puntra don i kurpa. Lider di gabinete e pali muhé. Opperbevel. Opperbevelhebber. Minister President, por ultimo, di un pa shen, kon stabil e koalishon ta? Kombinashon ta stabil, Marco. Nos tin nos kosnan, semper nos ta tin nan. E ta midi dos gobièrnu ku koalishon. Nos tin diferensianan di opinion entre ministernan di mep, entre minister di mep ku Raiz, entre ministernan di Raiz talves, mi no sa. Pero esakinan ta kosnan ku ta ku ta normal, nan ta sano den un koalishon. Pero gobièrnu ta stabil. Nos tin un meta i e meta ta pa mehorá e kalidat di bida di nos siudadanonan riba tur e terenonan. I bèrdat tin biaha bo ta dal den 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 retonan adishonal, pero nos ta stabil i nos ta sigui ku esaki te na final pa otro aña ora ku tin elekshon. Ruman, ruman! Ba papia un kos, ba papia por medio, wey, señora. Ba papia entre colmillas, sa ta bisa? Ba papia bo boca voorbij. E di, Nos tin nos problemanan, nos tin problemanan, nos por tin nos diferencianan entre mep cu raiz, tambe entre raiz cu mep, anto e pida despues. Entre raiz, Raiz cu raiz. raiz tambe tin mi no sa. No, bo no sa no. Si bo no tabata sa, lo bo mencioné. Te acuerdas mi kay eh, Julio Andrews a bisa, si bo no sa, bon ta papié. Pero ba papié. Ba papié ta paso bo sa. Paso bo sa. Ku tin problema entre raiz ku raiz. Correcto. Ke men. No, sho, ba los un koko nos mes un pero ba nos a catch bo mesora. Entonces ta manera un dead ball manda ta. Ba, ba mane tira un blast, ba iwa uno ta rementa. Tin, Marco, tin problema entre, nos tin nos diferencianan entre mep ku raiz y, y raiz ku mep y raiz ku raiz mi no, mi no sa. Pero ma tira así. Tin problema entre raiz ku raiz, pero mi no sa. Si bo, si no tin problema, Lo kere mi lo bo no mencioné, señora. Juist. Ba tire. Ba los un ko, ey. O loke bo no a bisa ta ku tin problema entre mep ku mep tambe. Bo saba ku Dangui ta, ta pela un bonchi. Pero esei bon papié. Ba tira esun di raiz. Pero Esei, ba wak. Dangui ta keto, pero e ta su best. Dangui ta su best, pero el a bai ataka Dangui riba koe aeropuerto ayer y koe con kai den mucho bon tera. Ni na aeropuerto tampoco, by the way. E ta ahí? Gerencia tambe keda un tiki Ki ora yega? preocupa cu e asunto aki, e forma con gobierno a atende e asunto aki. Paso ta nuebe dia Jurgen ta director, nuebe dia, ta 1 augustus la drenta. Awor bin un problema ke airco bo bo ke sacrifique. Anto yo sin cinco aña no haci nada. Anto e ta ok. Pero anyway, nos ban mira te kon leu e asunto aki ta bai desaroyá, pasobra e diskushon ei tambe a bira un problema entre nan ku nan. Pasobra manera mi a bisa, tin entre nos ku nan, nos ku nos, pero tin tambe entre nan ku nan, manera ku el a menshoná, i ta den e nan ku nan ei e kos ta sinta awor, i Minister President a menshoné tambe ku E no a papia di e problemanan ku tin entre nos ku nos, pero el a highlight, subrayá e problemanan ku tin entre nan ku nan. Anto, ya. Awor tin mas hende ku ta kuestionando, tin mas hende ta kuestionando Minister Ursell Arends, no? Kora bon, awor ki bo haya Cuba a manda bo un un torpedo, ke mas a mand'é? Red, ayer. Partido Red, Anteayer tabata ta. Mike Eman tambe. Mike Eman, pero tambe George Vieira tambe a manda bo kos. Hendrik Tevreden tambe ta mucho happy ku. I awel awor tin mas hende ku tambe ta volg bo. Ah, kos tambe amigo Figaroa. Ah, si, Leonardo. Leonardo Figaroa. I tambe awor aki bo tin tambe un otro bosero di avp, Wendrick Cecilia, tambe a a manda un mensahe pa pa minister Ursel Arends. Men Ursel Arends bo ta den noticia tur dia. Ke men no kere ku ta nos ta bo tras, pero ta tur hende ta bo tras awor aki. Pasobra por ta segun bo, bo ta hasiendo un bon trabou. Awel, si tur hende ta kontra bo, Nelo di Ber un tempu, na mi konta bo historia. Pasobra por ta e tempu bo no tabata kla pa drenta politika ainda. Pero ta tin un problema na departamento di cultura. E tabata keda net banda di Misi Playa, Catedral San Francisco. Anto, problema, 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 anto. Nelo di Bera sali ku su ingles, anto el a bisa mesora ku su lenga bon bruhá di ingles, e di, One man can, Can be be wrong. wrong, not all of them. Esei el a lòs na momento ku el a bira pará ku tur hende na Departamento di Kultura e tempu ei tabatin problema ku e direktora. Te ku nan mester a kore ku e direktora. E úniko ku no kier a kore kuné e tempu ei tabata Ramon Lee. Pero na dado momento E tempo e mep tin djesun asiento, anto djesun kita un, Ta zero den parlamento. Ya? Si bo no tin steun di mayoria, djesun di 21 ta mayoria. Pero si bo kita un, Ayo. ba manka. Pa kas. Bo tin sosten. Awel e ora ei, ora ku Nel tabata kere ku Osro of nos amigo Stanley den felis memoria, ambos a bai sosega kaba, tabata para pafó ku e auto ergo sendí. Kuator pa Nel bai su kas. Ku Niaks tambe. Ku Niaks Rasmijn tambe. Niaks ta bida, Niaks riba la ma awoki. Pero Niaks ta morti miedo. Awoki ta paden ref so e ta piska. Niaks no ta piska pafó e ref. Niaks ta piskadó, e ta piska paden ref so. E tin miedo. Si, paso e tin miedo di muri. Ke men, no, e ta bieu, e ku. Pero anyhow, pero e dia aki mi por invit'é, mi ta pone su vèstnan, kualke kos, pone un kòrki, anto nos ta hib'é bai piska pafó e ref. Pero, pero e tempu ei, Nel no tabata pa sali dor dje problema di Departamento di Cultura, caminda un hende tabata echa baina, anto tur hende ta rabia, anto Ramon Lee e tempo tabata para duro cune, anto na dado momento Nel a manda mensahe cu one man can be wrong but not of all of them, anto ainda e hende ta wanta duro pero Adi Thijssen e tempo ey, na mi conta mi historia, tabata pusha pa e grupo di trahador Ku tabata wòrdu humiyá dor di e direktora e tempu ei. Anto kiko a pasa? El a bisa ku, ah no, asina aki mi ta koba. El a manda un mensahe, mi sa kon e mensahe yega serka Nel, ke konen, e mi parlamento mas. P'esei mi ta bisa bo ku kuater ora tardi, ora ku e outo, Nel su outo para dilanti kuater ora tardi ku airco sendí, glas pretu. Pa kuater, nan ta pone pa ora e sali kuarto, kuater i kuarto, kuater i mei, Subi su auto, Eric Breter ta bin habri e porta. Stanley sintá den auto. Osro na wiel. Osro na wiel. Nan ta hib'é home su kas. Pero e biahe nan mester a sali ku nan, ku Nel, hib'é te na Bruinewijk, na kas di Adi Thijssen, pa bai konvensé Adi Thijssen pa kalma. Pasobra e situacion e ta wak con e ta bay regle pa convence Ramon Lee cu ta minister tempo ey di cultura, Cultura. pa wak con e ta bay haci cu e directora di departamento di cultura pa trece paz y tranquilidad den departamento. Ke men pa bo comprende cu con e situacionnan ta sinta, pero laga nos scucha un rato Wendrick Cecilia mes bay conta bo, pasobra awor aki por ta adi ta na Hulanda ta scuchando e noticiero pasobra ta sta na su cas y a lo sai traha caba pasobra awor Seis ora tardi. No, awor aki ta Shete ora. ocho ora caba. Pero también e por contaba cu loke mi a bisa mi no a gaña, ta berdad. Anto, pero lo escucha Werner Cecilia mes cu tambe tin un mensahe kinan pa pa eh, nos amigo Ursel Arends. Em, kiko ta ruman? Mister Ursel Arends, locual cu ta sosodiendo awor aki den Cocolishi ta cu tin un guera den Cocolishi. Minister Ursel Arends ta purba horta e corona di integridad di señora Prome Minister y corona su mes como e rey di integridat. Pero si bo konstatá den dokumentonan ku tin iregularidatnan, ku tin evidensia di korupshon, investigashon di korupshon bo no ta hasié den sentro di gobernashon, bo tin ku hasié na Ministerio Públiko. Si bo tin prueba di korupshon bo mester tin kurashi sufisiente, bo mester ta hòmber sufisiente pa bo bini i perkurá pa tin un kaso penal andando. Lokual ku Minister Ursell ta hasiendo ta utilisá kisas sierto kasonan di iregularidat pa hustifiká un maneho ku e taksistanan no ta aprobá. E ta purba di unilateralmente imponé un maneho ariba e taksistanan, pero e no por hustifik'é. Esaki ta lokual ku ta pasando awor aki. E taksistanan tin sierto derechonan ku nan a atkirí durante añanan, kustumbernan ku a wòrdu mantení durante añanan, tin sierto motibo pakiko a mantené nan. Si bo a identifiká sierto evidensianan di korupshon, e ora bo mester ta na Ministerio Públiko esakinan wòrdu atendí kuné. Kiko nos por konkluí di tur e situashon aki di lokual ta e moshonnan ku a pasa, e gevoelensnan? Segun minister el a haña un license to kill. Esei ta e kaso? No, sigur ku no. Esei no ta e kaso. Lokual ku minister Arends a hasi ta bin i hunga tòf i zwai ku algun dokumento den man. Si bo tin evidensia di korupshon bo mester ta den Ministerio Públiko. Na nos konosementu te ainda e no a tuma ningun stap pa bini ku un persekushon penal. Bo mester tin kurashi na ora momento ku bo enfrentá esakinan pa bo tuma e paso aki. Nos ta wak ku Minister Ursula Arends no tin kurashi, e no tin wesi lomba, el a prueba esaki na vários okashonnan i lo úniko kos ku mi por konkluí ta ku Minister Ursula Arends ta burachi di poder, burachi di integridat, pasobra mas ku 500 taksista no por paga e preis di algun sinku òf dies taksista ku a hasi algu fout. Ni bo partnernan den koalishon no sa i ora bo puntr'é e tampoko no sa ta kiko ta e kasonan di iregularidat. Lokual ku e ke hasi ta purba hustifiká un maneho inkorekto ku ta bai perhudiká un grupo grandi di esnan ku ta e promé kara di nos turismo den nos komunidat. Ke men esaki ta un mensahe di Wendrick Cecilia, ku ta e bosero di avp papiando tresiendo informashon pa e komunidat di Aruba tambe rònt di maneho di Minister Ursell Arends. Aruba, kòrda like and share riba Facebook mesora, pasobra djis aki rato nos ta bai saka ganadó pa dos or nei, dos or i algu nos ta saka ganadó, pasobra nos ta kaba tren pan awe. I kòrda ku like and share mesora. Like and share riba Facebook. E premionan tei, bo ta haya refresco, paki di refresco, cups di tren pan, bingo Aruba, ticket di loto, tur esei bo ta gana. Djis like and share. Dos ganador nos ta bay saca aki rato. Djis like and share riba Facebook di 24 ora cu enfoke na e momentonan aki y bo ta gana e premio aki. Nos ta ey pa bosnan, nos ta parti premio y esey ta nos tarea. Nos ta bay sigui mesora pasobra den studio nos tin señor Elvin Zara. E ta den e comision di Korpsviering di Cuerpo Policial di Aruba. E ta kinan awe pasobra cu polisnan ta den nan Korpsviering y e ta Celebracion anual. Celebracion, corecto. Di ocho pa diesocho nan ta bay tin actividad, nan ta bay competi contra otro. Mi sa si nan ta invita mas hende pa competi contra nan. Otro departamento tambe ta bin? No, den esun aki Poliso? Poliso Interno. te interno. Ok, ok. Conta nos, halo di dilanti di papi. Si. Anto papia cu nos un rato, eh, Kiko, bo sa dediké tambe na algun hende durante e temporada aki òf ta gewoon? No, e aña aki nos ta ègt ranka sali ku e eventonan pa polis, dor polis así. Masha danki pa e espasio na promé lugá pa bo plataforma pa nos por reach e komunidat di e forma aki pa informá no solamente riba e eventonan ku nos tin pero tambe lokual nos tin den pipeline pa bin Binnenkort. Sí, Korpsweek ta full den swing. Nos a kuminsá ocho di ougùstùs último. Nos a habri ku zaalvoetbal. Nos ta tin seso sport den wikènt. Nos ta tin tambe dominó. Nos a partisipá komo polis tambe naturalmente den e Tino Walk and Run 5K. Nos a sigui djaluna ku basket ku ta tin e showdown i vòli. Y awor aki nos a cera ultimo ayera cu beach tennis cu tabata na BTA Eagle. Y awe nos tin bowling y bon nos ta den pleno pleno celebracion y cu hopi eventonan. Dus e polisnan ta moviendo all out y e acogida ta hopi bon. Diferente sportnan, diferente conan cu nos a haci cu ta gewoon treciendo e union bek, treciendo e lasonan. Pasobra hopi bia korps ta asina grandi ku nos ta asina leu fe otro tin bia den trabou mester tin momentonan ku mester wòrdu kreá pa bin bèk un rato huntu, refresh e kontaktnan, pero tambe haya momentonan pa tur konosé otro. Bon, e organisashon ta hopi grandi, dus hopi bia nos ta asina drùk den nos trabou ku nos ta lubidá tambe ku nos tambe ta hende, nos tambe mester tin ontspanningsmomentonan i nos tambe Mester con aporta tambe na keda ke e connection. Ya. Awor con ta pa con bo sta acomoda pa o durante encuentro asina aki e e polis cu tin mester tey pa competi contra otro? No, sigur sigur KPA cu alto mando nan ta coopera completamente, nan ta informa internamente naturalmente pa tur coleganan duna nan di nan parti vooral na e diensthoofdennan pa duna e leeway pa bin partisipá i tambe yuda. Pasobra naturalmente e trabou nunka no ta para. Polis semper lo tei. Pero e importansia tambe ta pa partisipá na evento pa engrandesé esaki. Dus mi ta kere ku tur e sosten tei den kòrps, anto esei ta bunita pa wak pasobra kada diensthoofd ta hasi nan parti i tin bia tambe i nan ta bin aktivamente tambe partisipá den e kòrpsviering. Dus bo ta wak e ta kargá den e kòrps. Ku e eventonan ta unu ku nan ta stimulá pa sigui bin i hasi i nan ta keda engrandesé esaki. Un hende ku kier mira e eventonan aki etcetera, nan ta nan mag di yega tambe? No, sigur ku si. E eventonan normalmente nos ta purba tene nan intern eigenlijk intern, pero mayoria di nan ku a pasa kaba ta na POVA i nos ta hopi kontento ku POVA ku e ta sostené e eventonan. Pero aktualmente e último eventonan ku nos ta bai tin ku ta e bowling awenochi na Eagle, e ta habrí pa públiko naturalmente. Djabièrnè awo, esta mañan, nos tin un momento sí di reflekshon, paso pa nos kuerpo polisial dieseis di ougùstùs ta e dia eigenlijk ofishal di Politieopleidingsschool, pero nos a embrace tambe komo e Dia Nashonal di Polis. Anto nos a tuma un momento pa reflekshoná spiritualmente riba unda nos ta komo kuerpo i pa buska e konekshon spiritual bèk. I nos ta hasiendo un homenahe èkstra. Simbóliko tambe dor di usa e misa e aña aki ku ta di nos kerido kolega, ke en pas deskanse, señor Glenn de Windt, ku tabata su kas di orashon unda ku e tabata partisipá na misa i nos a opta pa e ora ei no tin un mihó homenahe pa duna sosten di e famia Blou na su famia tambe pa pone e misa akto di misa einanan. Dus esei ta unu. Biniendo bek na e parti di sport, ta konosí ku KPA semper ta rond off e sportnan ku e tremendo softball. Softball ta bai ta na Aruba Juniors e weekend aki. E ta habrí pa públiko, tin bar i kushina bon surtí. Tur e eventonan ku nos tin e bar i kushina e ta pa e fundraising aspect, pasobra nos polisnan ta bayendo direkshon Hulanda e aña aki pa e weganan di polis pa kompetí kontra Reino. Hopi bon. Awel, e ora nos ta desea boso klase éxito. E kora bon ku polisnan ta kompitiendo awor aki di dia ocho pa dia diesocho, ku men ya kaba nan ta den e parti final di nan eventonan. E ta bai koroné ku un fiesta, bo bisa? Ablief? Ta bai sera ku un fiesta? E softball nos ta sera ku Shine. Nos ta bai tin Shine Band djadumingo di sinku ora en adelante. I e wega ta kuminsá ki ora? Weganan ta kuminsá djasabra djesdos ora di mèrdia ta bai te djesdos ora di anochi i djadumingu di nuebe ora di mainta te rònt di un seis ora mi ta kere e final lo ta pero nos lo tin live music durante sinku sinku ora di atardi dor di Shine Shine Band. Ok. No hasi mucho lawaai pasobra nan ta manda patruya pa boso. Pero pero nos nos no tin esei so no kòrda bon esei ta e eventonan di Corps Week lokual tambe ta importante pa sa ku nos tin dos evento lòs ku ta riba bintikuater di ougùstùs nos tin e Blue Nights Big Vibes. Kisa? I esaki ta un fiesta pasobra manera atrobe komishon durante añanan ku ta ripará ta biniendo ku ideanan diferente, nos ta biniendo ku otro tipo di aktividatnan. Anto asina ei nos a disidí organisá un fiesta pa pueblo. Anto esaki ta bai tuma lugá den The Venue. E ta bai ta akompañá ku Tsunami i Ataniro. Anto e ta un evento pa pueblo general pa bin. Dus e ta ègt un fiesta. Blue Nights bo yam'é? Blue Nights Big Vibes. Bon kos. Sí. I karchinan ta optenibel na na e Citgo-nan i tambe riba Pay dot Away. Dus nos a kumsa ègt bin ku ideanan progresivo. E ta un tremendo evento. Nos ta invitá pueblo henter. 20 dòler pa entrada. Bin i na e ta un bon kousa. Bin pasa un anochi great. I lòs for di esei, esei ta un fiesta pa esnan ku ta gusta e tipo di fiesta ei. Pero KPA ta sera su su full su Korpsweek tambe ku e broche di oro di Song Festival. Anto e Song Festival lo tuma lugá 30 di ougùstùs na Renaissance Convention Center. Kuantu kantante tin kaba? Nos tin djeskuatro kantante. Djeskuatro kantante. E korpschef ta kanta trobe aki? We will see. We will see, ok. I dia, i shon, esei ta Aruba. Pero nan ta saliendo tambe pa Hulanda, pa, pasobra ta bai tin e korpsviering di Hulanda ta? E korpsviering, si. E aña aki Hulanda lo ta hosting e, e, e weganan di, di polis di Reino. Dus despues hopi aña nan no a hasi el. Dus antes nan ta schuiven pa Bonaire. Dus awor aki nos a disidí no, Hulanda nos tambe lo ke yega pasobra Hulanda ta partisipá aktivamente i nan tin un komishon nobo ei abou. Anto kontento tambe pa sa ku e voorzitter di e komishon ei ta mitad Rubiano, asina mi asina. Ta ken ta ei? Alblief? Ken ta? Danny Williams. Ah, ok. Dus e ta un kolega tremendo i E ta hopi supportive i nan a sa di bisa tambe ku nan por a siña hopi di nos komishonnan tambe kon nos ta anda ku e weganan pa nan tambe por improve nan programa pasobra nan hopi tempu nan no a organis'é. Dus e ora pa bin bèk pa hasiel nos a sinta hopi huntu i nos a wak tambe ku e kolaborashon den Reino ta den e momentonan asina aki bo ta krea e lasonan ku mañan ta hasi tambe ora nos ta trahando e ta bai hopi mas smooth. Ja. Awel, éxito. Esei ta na Hulanda shownan. E ta bai kuminsá dia 27 si ta bon, pa 6 di òktober, pero ofisialmente weganan ta kuminsá dia 29 i lo sera ku un broche, ku un fiesta dia 6 di òktober. I probablemente 24 ora tambe lo bai ta parti di esaki pa kubri e e enkuentronan aki, pasobra segun bo komandé nan ta bai dedik'é na un komisaris di Amsterdam ku ta bayendo Cu pensioen, correcto? Sí, bon, vos ta bon informá. Como la, nos ta 24 horas, Ruba. Que men, entonces despedida di un korpschef di Amsterdam, cu ta bayendo cu pensioen, y esey, y segun mi tu kota tuma lugar na Amsterdam tambe. Na Amsterdam, yes, correcto. Ke men, atencion Brian Coleman, preparado pasobra nos tu yega se acabó, paso um, Bra, eh, Marco ta rabia, paso ke men, awor cu bo ta aya, en por yega mas. Pasobra bo meta su trabou e bounan. Pero nos lo yega, no worry. Hopi danki meneer Zara pa e informacionnan aki y exito cu boso celebracion aki, dia 24, dia 30 tambe cu cantamento y despues na Hulanda tambe. Masha Tur cos bon. Tur cos bon. Exito. Ta dos or di merdia, dos or exacto akinan den studio. Like and share mesora pasobra den e proximo minuutnan nos lo saca e ganador. Con sa prepara like and share pasobra nos tin cupsa di trempan cu 24 ora, ticketnan di Bingo Aruba, Refresco tambe pa bosnan, paki di refresco y tambe Lotto cu tambe ta hunto cu nos cu su Mini Mega Plus, Lot di dia y Lotto 5. Um, un rato asina aki mi kier avisa bo tambe cu mi kier Sí, nos tin cu bay Merca djis aki, pero prome cu nos bay Merca, mi kier a djis corda bo rato ariba um, eh, nos amigunan di eh, Botanica, um, e Botanica kinan mes Ori Plata, mi amigo Ronnie Wernet. Nan ta, um, Ronnie, pa motibo di su salud, despues di 43 aña, nan ta bay cera e lugar. Anto nan ta bendiendo tur cos. De laatste un cos den e lugar nan ta bendiendo. Anto, bo por cumpra tur cos bay cune, hasta e showcase cu reki, cu tur cos, cu tur e cosnan di, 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 di suerte cu tin den nan. Um, Botanica Ori, Ori Plata, e ta net patras di Wari Police bieu, Na Wilhelminastraat 40, patras di de Wilhelminastraat, patras dje, na eskina, Zuidstraat 6. Einan ta kaminda ku e e e botanica ta, nan ta bai tin, abo meta pone prijs riba loke bo ke, pa bo bai kuné. Nan tin, nan tin, kome ku e imagen, nan tin, kome ku e trobe ku nan tin, tur e koi suerte nei, sensia, delas un dje kone, bo ta haye einan. Bai busk'é, prijs i ganga, nan tin ku bai, e tin ku bai buska su salud, i e ta disidí ku awor ta basta, e ku su señora, nan ta bende e lugá, nan ta bende tur kos en boedel, delas un kos, pasobra nan ta sera e lugá despues di 43 aña, i e ta buska su salud, i ta basta tambe pa Ronnie, pasobra Ronnie ta penshonado, i e tin ku biba su bida trankil tambe, i p'esei bo tin ku probechá pa esei tambe. Um, pero segun mi nos ta bai Merca prome of ku nos ta bai? So bai ku Ronnie prome? Ban un rato. Um, of si no, mas aki rato mi ta pasea ban Merca un rato. Aruba nos ta keda nan for di Williamsport na unda ku Aruba a hunga nan prome wega internacional awe kontra Mexico y e wega a termina dos sero pa Mexico na unda ku ta tin un total di tres hit y sero eror pa Mexico. Mientras tanto Aruba Tabatin sero hit i dos eror. Esaki tur e wega aki a sosode na unda di dos inning, un karera ta drenta i e di e di kuater inning tabata tin un dead ball i asina e wega a avansa e ora e di dos karera drenta. Pero danki na RBC, FCCA, AIB i Dufry mi por presenta bosonan e coach manager ku ta Elwin Rincones ku lo bai duna mas detayes i kon kiko e mes ta pensa riba nan prome wega di awe. Bueno, mi ta kere nos a kuminsá un poko friu. Mi ta haya ku nos a hasi un par di eror mental mal ora. Tur e karedanan ku nan a skor ta kareda sushi. Dus mi ta kere na final di dia dos sero tur skor hopi sera. Dus nos mester bati si. Nos basa eror mental pero nos a bin bek anto hasi konan bon. I mi ta kere net ora nos bati a kuminsá lanta nos ta den bòm di sinku i nan kaba. Nos a habri habri di seis ku un bon bataso di Henry Cranston set riba e pitcher. Ku si esei a pasa bai center field por ta por a duna nos chèns pa hasi hugada. Pone kos pasa, pero mi ta kere nos a kuminsá poko friu tambe mirando e magnitud di e kampeonato. Prome ku e kampeonato a kuminsá, prome ku e wega a kuminsá di trimpansa den batting cage, bin aki na nan saka bini pa apertura den solo di nuebe di mainta i di bia subi vèlt hunga honor. E ta un dia largo pa nos. Entonces mi ta kere gana tambe mester get used ku e sistema ku ku ta trai. Mi ta kere cheka nan padilanti no tin tur e parti di produkshon mas, dus bo ta bin train i hunga bo wega di bia. Dus ta un lange dag. Mi a sinti si ke gainan por hasi kos ki nan por hasi kos ki fásil, nan por e. Bai dos sero no skor di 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 bèrgwensa. Nos tin ku bati. Nos ta konosí pa tur tim ku ta bati. E gai ki ta tira un bon velosidat pero ta algu ku nos no por bati. Pero pa whatever reason nos no ta friu. I un kos importante mi ta kere tambe ta ku aki nan e strike zone ta hopi grandi. Ya, tin kaminda den mi opinion asta e strike zone ta demasiado grandi. Pero ya, ta lokal nan ta kanta kinan i bo tin ku sali para kla pa pa biba kuné pasobra nan ta bai kambia pa bo. Es hopi skina nan afó rekta nan haltu nan ta kanta nan kinan algu ku seka nos ta Aruba por ta no ta pasa i nos ta papia erover. Nos ta sinta na mesa nos ta kombersá erover, nos ta splika nan ku e strike zone ta grandi bo tin ku saka bo mano. I hopi di e ponchinan ta ta riba skina afó ku nan no ta gusta pero ku akinan nan ta kanta nan rekta haltu tambe. Bueno, nos tin ku bai bèk regroup, right? Mi a hopi team, mi mes a maneha hopi selekshon ku ta sali pèrdè promé wega. I dje nan sali bi bèk gana tur e weganan nesesario pa yega den semifinal. Esei ta algu ku nos mester bai hasi. Double elimination ta ke men bo no tin tempu pa pèrdè niun wega mas. Nos ta drenta den loser bracket, nos mester bai hunga hoki mas wega. E ta bira mas uso di pitcher, pero nos mester sali gana dje bou nan pa saka nos mes dje bou i pone nos bèk ariba. Nos tin ku bai sinta traha papia bèk wak konan ku no bai bon. Sigur sigur nos ta riba nos bateo. Nos pecheo no bai malu. Right, na para tira bon. Aki hay un dos dead ball net a mal ora. Pero mi ta kere sowieso e ta tin un bon dominio. Nan no bati gran cosa tampoco, nan bati tres hit. Right, dus mi ta kere nos mester bai regroup back nos bateo vooral. Mi ta hay nos defensa ta bon, a tin un error aki aya, pero nos tin bai traha riba nos bateo pasobra nos mester bati. Picheo por wanta, fildeo por ta bon, pero si nos no bati nos ta careda. Bueno, mi ta kere den momento caminda ta ta 1-0, mi no ta hay ke ta tirando malo. Trece cambio p'e momento enanan ta tin un relevo p'e, pero ami no ta ta direct ta ta tirando malo, mi ta guarda mi ta kere e dead ballnan ta ta poco net, tur dos dead ball ta tin dos strikes riba bola, right, ta ta dal dead ball sin no ta su intencion, en ta sali tira dead ball, pues mi ta kere m'a duna e confiansa tog, caminda ta einan, vooral mirando cuanto wega bo ta drenta den dje, ora bo ta den loser bracket, dus mi ta kere gasta un pitcher mas zomaar. Nos e wega no ta skor habrí, ya. Dus, pero mi ta kere ku nos lo bin bèk, nos lo regroup, nos lo drecha i nos lo sali sali gana e siguiente partido. Bueno, kabes den laira, mi a ka bisa nan tin kabes den laira, esaki ta un serie mundial, tur hende ta bin pa gana. Nos ta gusta wak serienan mundial den tur sentido, hasta futbòl. Tur hende ta bin pa gana. Nos a ke wak Kopa di Zuid Amerika i Kopa di Europa. Tur tim chikit a bin i duna tim grandinan dolor di kabes. Dus tur hende ta bin pa gana. Dus loke mi ke bisa ta. Sali perde dos sero ta parti di un competencia di mundial. Nos mester zorg pa nos drecha loke no a bay bon pa nos bin bek y pa nos por gana e partido siguiente y one day at a time gana cada wega cu ta necesario pa pone nos bek den e posicion di ta pa clasificacion. Esei ta pues for di Pennsylvania. Djasaber tin e siguiente wega y manera cu e coach ta bisa awo si un por perde ma un perdi aki ta aki ta un pa tera un pa lama nos tin cu gana pa nos por avansa y continua den e campeonato. Y pa 24 ora keda si no si no ayo. Nan ta bin hunto cu boso. Den mesmo avion. Pero nos tin manera bisa den otro den pasado tambe nan i perde un wega y despues gana tur e otronan y nos spera ke esei sosode tambe djasabra awo y going forward pa asina nos por demostra pasobra si no Rincones bo sa pone minister bai por nada no. Si, dies reis la bai. No, traha la bai traha bou. Trabou duro la bai hasi na nos ni mira ainda, pero trabou duro la bai hasi na Williamsport. Prome que llega boso perde ora e digo ya hasi, ya. Y ala tu me dag geen vergoeding gaba no. Boso boso manke no. Boso ta manke. Sí, pero pone no ruban. Aha. Aha, pero si bon pone, mi bolese nombre na ruban. Asha danki. Asina si. No, si, preview prome, despues papia. Eso se, segun e gaita na Hulanda si ruman. Esun abou ei, esun ku no a saka ei, bo roulette ku bo a draai ei, e ta na Hulanda, pero laga mi wak aki. Francis Trimon a gana awe like and share. Francis Trimon, pone riba pantaya ruman. Francis Trimon, Francis A. Trimon ta un dje ganadónan di like and share. Binki nan ariba e piso di Likes Building na Wilhelminastraat. Bo ta subi trapi si, kaminda La Estrella ta, kaminda Likes Building ta. Einan bo ta subi trapi bin ariba, bo ta haya nos. I tambe Oswin Felipe. Pero segun mi Oswin Felipe ta biba na Hulanda. Si mi no ta herá, ta mi brother ta. Sa esun Nico Gas? Laba auto. Sa esun Nico Gas? No, esaki. No, no, ese. No, ese no, no. no. Mi pero anyhow, Oswin Felipe, si mi no ta herá, ta mi amigo na Hulanda ya. Mi brother ta laba auto ku ta kore garoshi kachó, no? Bani Kowloon. Ah, si, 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 si. Si, segun mi te, pero. Ba wak. Pero anyhow, esun ku yega na Oswin Felipa, ba gana premio. Bo tin ku yega kinan bo buska bo premio i tambe Francis A. Trimon. Bosnan a gana, like and share awe huntu ku Enfoke den 24 ora su Facebook. Asina ta, bin buska boso premio mesora, mesora basora. Aruba prome ku nos terminá tambe mi kere rekordá bo ariba e sirugia plástiko i rekonstruktivo di Dòkter Patrick van der Linden. Djis zòrg pa bo hasi bo konsulta na telefon e number di telefon 699 0499. Esei ta e number di telefon. Tambe kòrda ariba Island Finance ku tin un fiansa pa bo di 30 mil florin máksimo si bo ta deseá. Pa asina bo hasi bo soñonan bira realidat. Kòrda tambe ariba e VCAPS Personal Shopper, kaminda bo ta nan ta hasi bo kompras pa bo, bo groceries, buska bo remedinan na botika. Tur e trabounan aki ta parti dje trabounan ku nan ta hasi. 560 6196 I Smart System Security ku ta e kompania di seguridat ku tin bo alarma i bo kamera di seguridat i tambe patroinan riba kaya. Oxi Plus, kuater be pa dia, ya kaba bo ta zorg kuater kapsula pa dia, bo ta zorg pa bo bisa ta bon kuidá, sirkulashon di sanger ta kompleto i hopi kos mas. Esei ta danki na Oxi Plus. Busk'é na Botika Dakota i tambe na Botika Paradera. Kòrda riba dje 5% di sale ku tin ariba diferente sekshon aya na Kooyman, bálido te ku 24 di ougùstùs, fi ora ku Kooyman habri te ora ke sera. Tambe Primito Pest Control, si abo ta buscando cosnan pa spuit insecticida pa bo carpata, forminga, raton, djaca, bo me por hacié pasobra nos tin tur cos pa abo y nan den un boter special pa bo me haci trabou tambe. Primito Pest Control. Restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo, esey ta Banija di Curari, Mumba, Fishes and More, Sopranos, Salt and Pepper y tambe Que Pasa. Bo ta haye kinan tambe na Café de Plaza y Surfside Beach Bar, bani cora di airport. Dental Solution ta atende cu bo dentadura, bo djentenan, bo ke cuida nan, awel e ora ey Dental Solution ta cla pa bo. Tambe nos ta haci yena djente, nos ta haci djentenan blanco, pone implante y hopi cos mas. Nos e clinica dental di mas moderno na Aruba. Airtec tin bo airco, awor aki pasa busca bo airco na Curiestraat 2 patras di Arcoiris Kleuterschool, eynan Airtec ta situa y nan tin bo airco na bon prijs y tambe specialnan cu nan tin di summer sale. Probecha! Apex ta keda na Barcadera, anto nan tin santo pa basha, santo pa pleister, blok y pavers. Tur t'ey. Post Aruba NV tin e servicio corporativo pa bo compania. Yama nan 592 0804. Servicio corporativo bo bode y curir. Blossoms Restaurant. Bo ke come dushi? Bin come na Blossoms awe tardi, despues di sinkor. Bin dinner. 586 3388. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, yama 165 mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, Tur informashon t'ei. A to Z Roof and Home Restorations. Si bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, no ta problema, nos ta drecha dak, kita dak, pone dak, traha dak, 741 48 10. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move un container di un lugar pa otro. Tambe nos tin ekiponan pisá pa asina rosa tereno basha edifisio abou i tambe kòrda riba Office Systems ku tin tur material pa bo aña eskolar nobo. Bin buska nan ta e supermerkado ku tur loke bo mester pa skol pa e aña eskolar nobo binti 24 binti 25. Pasa na Office Systems Aruba ku tin tambe tur kos pa ofisina. Nos ta warda bo na Frankrijkstraat. Bin bishita nos. E personal amabel ta kla pa yuda bo. Nagico, Kòrda riba Nagico ku ta sigurá bo vehíkulo pa bo ta bon sigurá ariba kaya. CarQuest ta bende tur kos pa e outo ta kompleto riba kaya, pa e outo ta limpi. Nan ta bende tambe tapijt, tapi wiel, oil filter, azeta, tur kos, taira, bateria. CarQuest ta pieda plat. Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket, bo ta sinta serka nan, nan ta kombersá ku bo i nan ta sera bo deal Mesora bo wou biaha, bende bo bo ticket. Yama nan pa kualke informashon na 583 5353. Tambe kòrda riba e Inter Island Express di Fast ku ta mesora kla pa yuda bo ku e hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Ecogas tin bo bòter di gas, bòter chikito. E ta keda patras di planta di refresko na San Nicolas i tambe na Tanki Flip. Kampion Self Service, ku ora bon tin piská i ta warda riba bo. Shownan, esei tabata informashon ku nos kere trese pa bo. Nos ta ei mañan djabièrnè manera bolo pretu ta bright ku mas informashon pa bo. Pasa bo pasa un felis tardi. Te mañan. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision, Kooyman. We got everything you need, Kooyman. Open seven days a week, Kooyman. Your one-stop destination, from hardware to decoration. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 78 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá Oxi Plus. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá Oxi Plus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e Oxi Plus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxi Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Laga nos duna bo famia e komodidat ku nan meresé ku nos korchonnan. Diesocho luna sin interes ku Crown. Djasabra 24 di augustus Kooyman lo tin un summer sale ku 15% di deskuento den full tienda pa djes dos ora largo! Sí, di shete ora di mainta pa shete ora di anochi probechá i hasi bo kompras na Kooyman i risibí 15% di deskuento. Risibí un pèchi di Kooyman regalo ku bo kompra di mínimo 75 florin. I spende Fun Miles Wheel of Fortune pa gana punto i premio entre 10 or i 2 or. Kermen no pèrdè e summer sale aki, djasabra 24 di augustus na Kooyman. Kooyman.